le papi tau pe ustaia tai tunu morati na tau tai mai boy mata I mai ra tau etas mai tu soi le mama tu te ifu mata ola
Tātou tāpua I le tua. Ia alalanga I le alii le lalolangi uma. O mai au tau yona luma ma le alanga fia fia. Whapele opu a Thomas Aquinas. O pese lotu, o le vi inga lea I le atua wa langi ina. A o pese, o le wha maua lunga ina lea o le mawhauwhau o le tangata. E fesota iai ma le langi ma mea wha le langi. Ae pua ina mai le leo ma si ufufonga malie. Le ala whapea mai leo le apostolo. Ia o tau whetau talatala I salamu. Ma pese, ma siwa wha le nganga. Ia wha nene atu ma pese atu I le alii o tau loto. O le nale wha moe moe mawalunga o le nei tau mawhainga. Ia whaipea ma vi inga o le atua. E le ngata I le nā, ai ia vea fo I malaunga ma wha la e au tāua. Mo e o le a wha longolongo ai. Ia pa I atu foi. Ia vea ma vai manu I la ngona ma futia. Ma o langa wa matu tu ma ngā lala I le fia tau mawha. Ia vea fo I nei pese pesenga. Whai matatalo file mu. Tātou te wheso tai ma mafuta fantasi ai ma le atua ma manu. O le tatalo. Ia whamanuia tele le antua I le nei wha moe moe. Ia whapea foi o na o atu ma manuia I lunga o I lato uma o le awhi tā whaafonga fonga.
whaalongolongo I nei pesenga. Ia I lea tua pelevi inga nei o I le whamavau lama. Ameni.
Mania na kalesia le tisi mai klai stete I na ua tulai mo tato taivio le ua tato lama le tulai ono ua por taivio tato sauninga lotu e per masaniai pe lama le ala leo le tulai ono e fai mala va ngalo lo tato tua tai tai o sauninga ne piapi sunga le lipo mai sunga le papengainga ya Reverend Beniamina Leota mai le kalesia papo tonga ke siano Samoa mai Krailin. Sa mo le tunu pele smaila pa ponga ile tato tapo inga. Fatalo fatu si o watu pele sa mo ai. Suola usunga ile au malu al malo malau masiofo. Fono sui tofia. Le tamai tai pale mia ma lau ka peneta. Ia fa pe foi sui ma malu. Fai pule o le fono fai tu la fono sa moa ia fatalo fat foi malu la fai nga luega tofia le tua fionga sea tausi mtanga luega ia fa pe foi patele fatalo fat foi sunga toi ina sunga fa fengainga ia male Manu o ekalesia I whatawhaitau la ngai fia. Ia mapuane ia, tātou whalatalata atu I le atua I le neia fiafi. O maia, o le tātou tāpo I atu I le atua. Oh
A muia le tangata e le savali le filifilinga e a mioleanga. E le tu foi o ia i le ala o e angasala. E le no foi no foa o e tauemu. O ia foi e whapei o le la au. Ua tuto i taftafane o vaitafe. E fua mai o na fua i o na lavatau. E le to uru foi o na lau. E manu ia foi mea uma na te whaia. Tātou te tālo. Ua nganga ifo le la i le nei aso sa awhia ngailo wa tunu uma na tāpua inga. Awa mātou toe sa ilitasi atu le li ie. Ai le i mālo lo ma fufola tō whanga o le nei pō. Mātou te wala au le li ie i lo wanganga pa ia. Le mana o lo wanganga mātou te tāpua ia tuai. Ia atoa toa ma ia moni o mātou loto ma a mātou upu. Ina ia whaiuina, i le whaasili sili ina o lo vi inga. O le taro lea o lo atunu i le neitu la fiafi e alatu ia Yesu lo mātou ali i whaola. Amene. O le atatou pese le pese wa saunia. Fetalai le tua e ala i ana whiongo pa ia. Mai le whengengi tuai, tus whai tau o le nei aso, i le tus whai lotu, a le e whakasā, o le tusi o kenese mta upo e lua, o te whai tau ina le whai upo e walu, whangata mai le sefulu.
ke lese ma tā upu e lua, whai upu e walu, whangata mai le se fulu. Whaafonga ia fionga pa ia alo tātou li. Ua whai a fōi e le li le atua o le whātoanga i e tēnā i se sae. O na ia tu i lea, i lea mea o le tangata na na whaia. Ua tupu ina foi, e le ali le atua e le whanua, o la au uma e mātango fia e le vaai, e le lei foi pe a aina, ma le la au o le ola i tutonu o le whātoanga, ma le la au e loa ai le lei, ma le leanga. Na tafe atu foi le vai tafe mai e tena, e whāsusu ai le whātoanga, o na ala ese ai lea, ua avea ma vai tafe e whā. Mai le whengang fōu, tusia Paulo i le kalesia i Korinito mua ma tā upu e tolu, o te whaitauina mai le whai upu e 5 i le whai upu e 8. O ai fo i Paulo, o ai ea Apolo, o i mā ua nā o au auna, o e wāla ai o nou tō whātua tua. E pei o na tofu sia i mā ua ma le ngā luenga na tuina mai e le li, na o tō ina, na whāsusu ina e Apolo, ai peitai o le atua o whātupu ina. O le nei, e le o le tutō, e le o le whāsusu, ai peitai o le atua o le na te whātupu ina. Ia whamanuia te le mai le atua, e ala i le tātou whaitau ma whalongolongo i ana whionga pa ia. O le a tātou toi pese atu i le atua i le pese o saunia. Yeah.
mātou whamaulalo le talo. E sili e se lava lo wa lofa le li ie. O le alofa lea wa mafua ai. O na punu nou mato tutuli atu lo atu nu i la ua fio. Awa ua ofo ngia. Wa le mawhai o na mātou wha matalatala ina. Le sili ese le lautele o lo ua lofa mai pēa lava pēa. Mātou te whawhetai i le tae ao i le malama ua mou mali atu. Sa whengai ai si o watu nuu maa na tāpua inga. Pe o na māsani ai le ao sā ma le ao sā. Ua langona pēa i o mātou loto. Wono mea matatau. Mātou ona vivi ma whawhetai. Le ei lava se me tasi. E mafua ai o na mātou maua le nei manuia na o la ua fio. Mātou te mua i whawhetai le li ia i lau pule whaasoifua. E ui lava i na taia lo mātou nei atunu i matangi marolosi ma timunga. Me se foisi o mātou atunu pele i Samoa. O whitaua inga o matangi o timunga ma wha. Ia e langona i lava le li ie e matautia la ua fio. Ai mātou te whawhetai a wae whamanatu mai ai pēa e te tau ia i mātou o na mātatau i lo sili ese. Mātou te whawhetai ai le li ie a wae wa e alofa mai i le alofa tu mau wa e le tau i mai e tusa ma mātou a mio le tusa ai. Whawhetai le li ie a wae wa e le sila i o mātou sise mā ngasala. Ia e tuli loa pēa i mātou e lo walofa. Mātou te whawhetai manuia le tāpua inga si o mātou atunu. A mata lava i mai lava i maunga titele. Ia se o lava i maunga iti. Whawhetai o lo manuia ia taitai o le atunu. La wauauna le au malu malofa pe foi le fono sui tofia pale mene kapeneta pale mia fa pe foi le li ie ia ekalesia le nofo ekalesia ese i tono si o mato atunu fa pele nei atunu le au whainga aluenga tutofio e o loo fa no manui le ao ma le pō ina ia manuia le fōlaunga si o mātou atunu. Whawhetai tere le li ie i lau tausinga ua silinga lava o na āwhea i mala whale nātura ma ua pēlo mātou saonga le mū. Whawhetai le li ie i lau tausinga e wa aia pēa lava pēa i le aso ma le aso. I ui lava ina āwhi moe malanga nai mātua, nisi foi e pele i o mātou loto. Ia ai, ua e manu mālo i leo ti ma le tunga mau, e pei ono e toi tū mā fio ai le langi. Mātou langona i pēa le li ie, e le i lava se mea, mātou te popole ai. Whawhtai fo i le li ie, a wae, e maua ia mawhtanga i tonu o whalapo putonga. I tonu o le mālo matanga aluenga ese. Whao ngā i nailo mātou mālosi. Whao ngā i nailo mātou i loa. Tautua lau fio. Māti ae nai o mātou a inga. O whanau a wāre lumana i o Samoa. Mātou te whawhetai le li ie. Wa leilawa se mea mātou te onge ai. O lau whaasoa, whaia pēa lava pēa i le aso ma le aso. Whawhetai le li ie i mawhtanga. Tonu o a inga mātua ma whanau. Iui lava ina langona le mālosi o whainga whanei o na pō e tō sina atu ai o mātou whanau. Ai whawhetai le li ie
e whai lava le mea ngata ai lo mātou mālosi, o le whaasoa ma le whautua, au le angango la uwhio e wha ato atoa so mātou vai vai. Mātou te whawhetai le li ie, e te whaafou mai lo mātou mālosi, i whenga iai ma ngā ruenga, e tautua a inga, tautua e kālesia, o na mātou mapuane lea ua vai vai. Ia e te whaafou ina le mālosi, ina ia whinau ai pēa ma whinau ai pēa. Mātou te whaia, a wai, mātou te mautinoa lo sisila pēa fofonga o la ua whio e te taui mai. Mātou te whawhetai le li ie i lau foai le tino. Ua mātou whaonga, ma mātou ātia e ai, e le ngata i lea, ia ao ngā ruenga whaonga i nā ilo mātou mālosi. Wharewhai ngā ruenga, so se mea, e le ngata i lea, ia e whawhetai, ia wano tā ua mātou maua, i titono le nei atunu o New Zealand, e atia e ai, maua ai se lumanai, e atia e ai a inga i Samoa ma so se mea. Mātou te whawhetai le li ie, le nei aso ma fola ina o lo finangalo i whatawhaitau langa e fia, o le upu o le ola, upu e whaola ina ai i mātou, o le sa mātou mori maulo o maliu, mai se o lo toe tū manu mālo, ia. O lo mātou toe tū foi lea, i le salamo ma le whātua tua. Le atua alo whae, o i mātou lava o se atunu toi lalo, ua langona le māsiasi i o luma, a ua mātou tau ma mau pēa ma lau fio, e whaavai i lau fio o le tala lei, ia aua ma mau lava le mea o lo mātou sāva vali ai, le li e wha māngalo lo atunu, wha māngalo i mātou uma, o mawhtanga i titonu o le mālo, titonu o matanga ruenga ese le li e o pisi nisi, ia le li e wha māngalo, o le whaia i le ato atoa le au nanga, o tau lava i na whataunu, o loo sisila fofonga o lau fio le li e, ia whapale pale mai pēa mo i mātou. Whamangalo mai mawhtanga i mātou o mātua ma mātou whanau, te le lava i na tu whau, ma le vaia whale lei, i le tupu ae, e apo mai e lea, ma lea, le li e whamangalo i mātou mātua whatamala. Fesoso ani mai la ufio, te leo taimi mātou te whamua ai isi mea, tuina naunga o le tino, ai e whatamala i lo fina ngalo na e au mai, o au mea lofa mātou te tausi. Mātou te tālo le li ie, whamangalo mai le vā, o le tasi leisi, o a inga, o taito lua, o whanau, o mātua, le li ie ia, ua whapito lava la mātou wa ai, ua mātou le whi whaaso ai ma whesoso ani ai. Mātou te tālo le li ie, a vea ie le toto o Jesu ke riso, e whamamama, whamangalo i nai i mātou. Le atua whaafufonga te tālo e, o la ua whio lava e manui ai si o mātou atunu. Anga lei mai la ua whio i ulu mataitai, te tonu o le mālo, te tonu o le kālesia, ia whapea foi, i te tonu o a lalawhanga nuu, ia e meise o mātou a inga. Mātou tui nātu pēa i la ua whio la mātou wholaunga, ina ia sao mauli, mai whalawe te tupu ma mala, a ia ori ma fia, le au whātua tua, o waolo o mafuta ina pēa e la ua whio i mātou uma. Tui nātu i la ua whio, le tāpua inga la ua sina o sio mātou atunu, nai ta māma tina, ia nisi tutonu o ai o ngase, ia nisi tutonu o whare mai o e mātutua, ia e fo nisi o lo mamai tutonu o mātou a inga, le li ie, ia iai le
whamalolonga la ufio. Tō tele ua le mawhai o na awai tāpua inga, o na ua le ato atoa le malosi. Awa avea lava ia le ngā luenga le lei, le ngā luenga alofa le nei ofisa, ia e whaasala lau i nā tuai le alofa o le atua. Mātou titaolo le li ia whamanuia la ufio i le nei ofisa, na ia whaipea mā o vae malima e tā lai lo tala le lei. Ia awa ia anganga o lo ngā lalamo la ufio. Mātou te tui nātu le li ia sio mātou atunu, tai, mālo, ia iaile anga le lei o la ufio, iai taimi e vea i fo i le nau maala e ese a iai, a iai le anganga o la ufio e liuina, whai lea ma o mātou ai, i le ai mai a le lalolangi. Ma o le tō whā ma le whā utautanga, ia fili sa o ai ma fili le lei, a wale manuia lau tele o sio mātou atunu. Wha manuia i tai o e kālesia, ia iailea mana o la ufio, ia fola ma le mana le upu, ia maua le nofo le lei ma le nofo whealo whani o le atunu. A wā ia o lo fina ngalo lea mo lo malo. Mātou tui nātu fo i le li na i o mātou a inga malava. Ta māma tina mātutua o uso mātua whawhine, ia iaile anga le lei o la ufio, ia mātou whisota i pēa, ua iai ala e whisota inga e whanei ona pō, ai e siri ai lava ona mātou whisota e i o luma i talo, ia anga le lei la ufio. Mātou tui nātu fo i le li ia ngā luenga le au whai ngā luenga, tu tofi, tu tono e kālesia, ia iaile mana o la ufio i upu fola, a wā ia le lo malo ma lo fina ngalo. O ai lavo mo mia lau fisosoani le li ia apa atu o au anga le lei le nei pō. Ia, tele mea mātou te mana na o ai le li ia ai le tai so mātou mālosi, nei fo iso mātou i loa. A le whanaunga lava ia tai ala la ufio mwha sino mai, ina ia sao ma ia le lei, e tusa ma lo fina ngalo. Mātou tui nātu fo i le li le sa oni o mātou whanau i le toe a e o a onga, sa whia ngai ma malo longa ia, o whaasili le malosi, a wale tau i vinga wha le mawhau, ia iai pēr le li ia au wha manuianga i o lātou lunga. Ia mātou titalo, le alu o lau tala lei, ia alu male mana. Stain foi a mātou whalongolongo i lo fina ngalo, la unga la ufio e ala i lau au na whatauwa. Tatala la mātou whalongo. Ia o tatalo ia le li whatasi ma tatalo le leoa o lo watunu, ia whaia i lo fina ngalo, aua lava o mātou loto. O mātou wala au e alatu ia Yesu, lo mātou wali, ma lo mātou whaola. Amene. O le atatu toi pese i le pese ua saunia e le au fai pese. Oh
Ia malia ia te oe upolo ngutu, mawhauwhaunga si o mātou atunu. Lo mātou papa ma le na te tongi o leina i mātou. Amene. La unga le swafo le tamā le alo le anganga pa ia. Kenese mta upoe lua, whaunga ina le fwoi upoe iwa e whaima matua. Ua whātupuina fwoi e le li le atua i le whanua, o la au uma e mātou ngofie le vaai, e le lei fwoi pe a aina, ma le la au o le ola i tutonu o le whātoanga, ma le la au e loa ai, le lei, ma le leanga. O le autu o le neia sa, o la au trees, au le neiva yasu, la au o le ola, trees of life. E se foi le mana i o le mau o le au saenisi, i la au. Fai mai, o la au e whama maa ina le ea, tātou te ola ai. O la au e mau o la tō waa, i le ele, ai pa i atu o la tō la i le langi. Ao, fōlinga ia, o lo tātou wala uina sa moai. Tātou te ngālu lue i le lalolangi, ai, pa i atu i le langi, meo lo iai le ola. Fōlinga ia, o la au o le ola. O te tō mānatu pēa i le la au o le ola, ai mai se le evangelia a Ioane, le iai upu lau i loa fo ia Iesu e alu alu afa pēa, e moni o te whai atu ia te o tau, o au, sila fia le tō tele o tātou, moni o te whai atu ia te o tau, o au. E alu na whape atu le whauta o au o le a reto o le ola, o au o le ala, le upu moni ma le ola, o au o le leo ma moe le lei, o au o le malama i le pōngi sā, o au o le vine moni. E whai na māsani, saunoanga whapea. O au o le ama le a. O au, e le eima sana whapea mai o au o le la au o le ola. Le eima se la fonga whapea. O au o le la au o le ola. Ai se a. Io se paso mo le au whaimata upu silisili. Au le tali whai ngofia ke nese le sa tātou whaitau ai. E le tasi se la au. E lua la au na whatupuina e le atua i e tena. O le la au o le ola, ma le la au e loa ai le lei ma le leanga. E lua la au. E maali e awhi naunga le au so e sai e aso ia pēa ma le 5 tau sanga talu ai. E tinga au na whai mai ke nese e lua la au. Ai sa awhi nau isi le ai e tasi. Ole, lau so e ia mai se amani, pito lea Europa. Mai lato, e tasi la au. E tasi ona o whatoanga i Papelonia. Whatoanga i me Sopotamia ma Aikupito. Tasi ale la au. Olonga winga, tasi fo ile la au le i e tena. Ele ngata i lea e pauale la au o le whamatala e kenese. O le la au le sa tau whao a tamu ma ewa. O le la au e loa aile le lei. Ma le leanga. Ai ala le la au o le ola. O se la au whao popo. O le maulea. O se la au whao popo. E whapipi i le tala. E teu ai e tena. E maali e a.
O wā, e mani noa upua ke nese, e lua la au. O le winga leo langa, na whaia e le atua. E waa lua le lalo langi le tau te iai. O se o langa e fili ai le tangata, pesa vali le mala malama, pesa vali le pongi saha, pesa vali i le ola, pesa vali i le oti. Ia. O whatoanga papelungi kemi o kenese, whatoanga papelonia, me Mesopotamia ma Aikupito, tasi ale la au. O ai le ini filifilinga. On to asaua umaloa, le ase, o le apolea, le ai. Tu ai ngā lalo langi le nasa ai. Au le laua abatue, ke nese le whatoanga, whai le filifilinga le tangata, sao loto. Ia au, whatoanga ia ngare kasile la au. Ia, ngā o mea o kia, mai e le stoina. Ole, mea le ana, whatupu ai e le atua, la au e lua. E le tasi, ana tasi e le se filifilinga le tangata. E le se saolo tonga o le tangata. Ai, e lua. Whatupu e le atua. Ina ia, mea umana whai e le atua. Mantua foi le tu lai mai o Solomona e whai matupu. O le mea mua ono na whaia, sa te talo ai le atua, fo ai mai le poto e wha masino ai le lei ma lea. Lai ai asi le sa ili ai, lai mau ai. Fo ai mai le poto o te wha masino ai le lei ma le leanga. Ia. O le winga o le upua Solomona i lantalo. Ia fo ai mai le matau o te iloa ai le lei ma le leanga. Matau i le atua le wha mai Solomona. Tusi o whata oto. O le matau i le li. A matanga o le poto. Whata oto tu sia o le titi salo. Ia Solomona. Laiva mai o le amakanga. Kemi o lai marosi. Tusi loa ia whailaunga o matua. O le toe a matanga o le poto. Aiva mai. O le matau i le li. O le poto a lea. Le se amakanga. O le poto a lea. Fōringa la na, o le la au lea e lua i la au. La au o le ola, ma le la au e matau ai. Whai ai le filfilinga ma le matau. Ia, se ai le filfilinga. Se ai le filfilinga ia a atam. O le tangata na whai e le atua ia fōlinga ia te ia. Ia o le upo le ngata ia eva. Ai wai ai loa. Ia ona avea lea o lua e peini atua. Ele o se foi le gata. Peini atua. Ia e wa ave se o le filfilinga. Ai ele angal le sila au lea. Sa tau fao. Paua e ia le la sanga e ova i loa. Ia talo fai. Ana le la. Il matou lotu, Graylin. Nau whamatala ele se tala tamaiti. O te whia whamatala, awa e eilo na so ta inga ma le tātou mata upu. O le tala i le tamaititi, i la ititi a ma le la au. O le whainga wō le tamaiti la ititi ma le la au. Aso uma e fia le tamaititi alu e ta whao i le la au, ta milo ai, ai le la au. Ia, tau mai fua le la au ai ia e o ina moe lunga o la le la au o le ke le ia sta mai ale ma nei ai o le la maftanga aluai ia o fiu le la au e whakali ka mai kiki e le sau whanua noa le la au ia e sau lor ka mai kiki e whai atu iai e whai la ta alonga fo i o le tala whaango whai la ta alonga ai mai ka la ka mai kiki wo makua wo le koe ka alu whaka mai kiki wo makua pau al meo te manao e sau iPhone sau iPhone e whatau iPhone
Mana o mia le tupe. E sau tupe la mai le la o sole. Yo feo ke mai ingi kupe. Ai sau sau e a e lunga. Vai uma fua mana ia au le leila ka ngoi kau mai. E ave fa kau le makeki. Ma o sau tupe fa tau sau iPhone. Vai fia le la au le la maftanga. Ia haru loa. Ana maua haru ka mai kiki. Fiu si la au e whaatali. Awa arua, mawale tupe, whaatau la iPhone, ka milo ai alea, ma ta whao ai, ai ngalo mai lana uo lea, si la au. Ia alua. Ia aluai, paeku la au, po sau. Fia le la au pe avai atu iai. Ai whaatu e la au, ai whanonoa. Mai. Wala me o tufu. O whailo a inga. Po whai ngā luenga. Alo vai ai, whai ngā luenga e whaatau sa mātou whale. E mwhainga e whsoani mai lao. Me la, oia, sali. E le iso whale, ai pauale me mawhai. Bai. Alu e meise ili atu ai la ia. Alu e whai eilo whale. Ia. Mo. Ia o menga whai. Ili la. Ua le ingi ili la o sila awa ave la. Kambalea. Wa makua. Whai eilo na whale. Al me le angai. Nana maua alu. Fiu e ngalo mai le la au. Ia. Aluai. Fo i mai loa. Awa sa ua makua. Fia le la au aku koe saulanga ua. Ia, vai. Ua matua, ua ulitaia, ua fia alu, mo se va o te alu ai o te tawhao ma o mata i le lalo laki. Mai se va o ilea, whamailo lau, ia o le ia se mea, o matu fua, uma la, toi alponga ki o lau, ia, saulo ai wakwe whai e ia, lo va. Ia saulo ka ele va, whai le va, alu loa. Alu mea e kasi, aluai, fiu, ngare, ngā whanua noa o si la. Ia le, kai, koe fo i mai, e fo i mai la. Ia ua, matua fo i mai le la au. Tangi lo le la au. Whamai ia le, o la me o tupu whamai. O tangi e le koe e se me o koe e wafu maa oi. Whamai le, ia, ua whitau i fo i au o le toe, e se me o ta vai o ta matua. Whamai lo le, toea o waia o ai e au ngā e ta oto aima ta mafuta lo o nganga o mai le tala o whatu lo i tamaiti ala le winga o tala lea e lo mai ia ele ase si karipe o ka umi ma lave kala whaku o tau ma tātou le tamaiti lea le la au tātou mātua, ta māma tina. Tātou la iti, le whainga lea, mana o ai lea mea ta alo, maua, alu. Ai whanoa, ta māma tina, fio e whakari, ngā kāmilu. Se longa se me mga oi, fo i mai. Ia, fo i mai mana o se whale. Ia, ili iei, alu, whai. Whai. Fio e whakari, tā ngisi mātua e whātai. Ai sau, e fo i lisi mea lai mga o se wā. Whapena. Le la au. O lau whauinganga, o la au i o le ola. La au o le ola. Au le selfish i o le lai kiki lea. Ia o le human nature. Nā tura ai o tātou. La au e lua e whatoanga. E au ngāri ai o la au e lua. E loa e le si la au. Te kamai kiki. Le wingo le olanga. Le olango le la au e alofa maola. Ma neia ia le mata upo le nei aso. Whamai paulo o le la au. Whamai paulo. Na utu tō. Ai whasusu e apolo la au. Ai whatupu e le atua. E le tupu i ase i sau wha i se whasusu po se stoa paulo. E au ngā. Ai, o le tupu, e tupu i le mana o le atua. Mana ia i o le lau whaitau atu i nā. O le tau te tau wātia e mwha tupu.
whātupu o tātou a inga, siau whānau, siau a inga, lau ngā ruenga, wha le lei mo lo a inga, o le la au le nā o le fi whātupu. Pau a lau me whai. Ia, tutō, fulia tutō, ona whāsūsū lea. Ia ona tu lea ile atua na te whātupu ina. E whata oto voi le ile fua le sinapi. Mana ia si whata oto le nā Yesu. Sita mai mia, le whamakalanga, sika mai mia. Ia e, nā ona totoa, whāsūsū, ia ona, pai lei eva mai, o le la au piko ke le a lea. La au piko ke le a lea o le whātoanga. Tātou whaonga ia ma tā upu o mai mo I tātou. La au o le ola. La au e loa ai le lei ma le leanga. La au na wha tupu ina e le atua whai ei lau filfilinga. Te loa ai ona toto. E te loa ai ona wha susu. E te loa ai foi ona tu loa I a ao le atua. Na te wha tupu ina. Se o lau kama voi le lulu seko. Mana ia foi o le whata oto le nā Yesu. Lau tamalina. Whamai. Ia, nā alu toto. Nā alu wha susu. Ia saito. Ia, alu ai. Ia ngā alu lea moe. Moe. Wa umorongo maalusi. Ai ala moe kai. Oka. Wha tupu e le atua. La au. Wha tupu e le atua. Na te le lope. Pe wha vea. Mana lilo le atua sa moa. E o fōfongia. Whainga a le atua mo I tātou. La au le ola. E ile tusi ele au iutaia. E se ale tusi pa ia. O whenga inga tuai. E lo ma isi tusi nai whamatala ia. Winga o vaenga lea ma le vaenga lea o le tusi pa. E tau la le tusi lea. Ale au rapi iutaia o le tākum. Tākum. E whamatala ai la ia le la au o le ola lea I le whatoanga I e tena. O le mau le tākum po au rapi iutaia ia whamai. Oka, o se la au e, o nā aila lo I le ele. A o lona tumu. Tau I le langi. Mai e tau I le awhio anga o le atua. Oka. Ia, alua ia whamatala loa. O le umi o le la au lea. Mai la tau, le tākum. O rapi utai, whamai. E tusa male malau marlanga e 5 selau. E 5 selau tausanga. 5 selau kausanga. E whawhianga marlanga 5 selau kausanga. Ame, o le kelere ngā o le la au o le ola. Ai, o le umi foi nā e te alua I le laki. Tua uma atu nei a na tātou whamanatu le maliu ma le toi tū o Yesu. Ele I 5 selau kausanga. Ana le tōlu a aso. Tōlu a aso. Tuini whai ai. Toi a whio a ele langi. Sa moa malau whaafonga anga I le nei a whiawhi. Le aiwa matua lo whātua. Ko e sila whio fo I a whionga le atua. A ole mata upo le nei a whiawhi. Tātou fili sao. Tātou turi loa. Ia le fina ngalo o le atua. E le whaingo fie. Ngā ruenga. Pili. A o ngā le whanau. Whana velawe whale a inga. O mea whale lotu. E se le whainga tā. Ai, I te maua loa le la au lea. La au o le ola. Nā ole. Nā ole te tō, whāsusu, tu ui le atua. Te tō, whāsusu, tu ui le atua. Awai. Ia. E le 5 selau tausanga la ki whakari ei. Ne ai. O a whionga le atua e mana. Mana. Fina ngalo le nā o le atua. Kau ke kaia. Kau te taia ma whawhita auri on mea moni lea. Ia e maupea le tō vai.
Tātou to ele ifo ma ave le atua mea tātou te mawhatia ai. O a whawhita uli. Ele ma whaina toe fo i tua. Le whaina toe whasolo muri i tua mea ua poani mea ua tupu. Ai mautinoa e mātu ia. Ia le tala lei. Lea au le ola. Nā ole tuto whasusu whatupu e le atua o manuia. Le maua a misionale sa ngā lulu i le atunu le o saina. Foi mai ma le lato whamatalanga. Mana ia foi le lato whamatalanga. Whamai o le atunu le o saina. A lato tau le upu le whawhita auri. E lua upu. E lua upu e tu whatasi na maua leo le upu whawhita auli. Whawhita auli lea. O le tu whatasinga o le upu whitaha. Ma le upu foi uli. A taula e lato whawhita auli. O whitaha ma le foi uli. Tu whatasi. Whitaha foi uli. Rona winga. O whitaha. Ai ma le foi uli e. E ui atu ai. E sueva atu ai. I whitaha ia. Mana ia foi ia o le. Mena maua e misionale mai sainga. Au toi ta ua tātou whawhitauli o whawhitauli. Ai tau whaasainga o whita foi uli. Pau ale mea, ia vaele foi uli, te oso e atu se aso o leiloa, po sola masisi. Pau ale mea, whasusu, tuto, avele atua, na te tali mai a, pea e whamaoni, pea o whamaoni, pau anau le lawe. Ia, whamanuia le atua, sa moa, nei vai aso, i lo uru fafo, ma lo uru fale a onga, fo i o tamaiti, ia ai mese le tāpua inga nai mātua tausi, ia maua le whamalo longa le atua. Tupulanga fo i whea ngai ma, fi tāo ngā luenga, ia mana ia le upua, mai saina, fi tā fo i uli, ia, le ale whainta, whai are fo i uli, voi le te alu mo e te kami aina, ia, la au le ola, e manuia ai. Ia manuia le nei vai aso sa moa, fe au mga luenga. Le a tātou pe pese, i le pese ua saunia. Love
Tātou whai u le talo. Ia au whamanuianga I lunga o le nei ofisa tā ua le ri ie ua whai maala o le tala ina o lo fina ngalo. Ua mātoutu I nātu foi fuafuanga si o mātou atunu mo le nei vai aso. Ia pui malu e la ufio I so se mea mai se o le ae ai o whanau I a onga. Ia tu mo mai le li ie, yo mātou lunga malunga o lau whanau le larolangi atoa. Le alofa tu no la ua fio le atua le tamā. Le alofa sili ese o Yesu Keriso. Mafuta pea I mātou malou lava nganga pa ia. Nei e whāvavau lava. Amen.
Se pomalia Chris Papa Piau mai manua tu mau mai oelo ne matai pa mai atu ai le tato sauninga lotu e pe on pa ponga maro le atunu nei vai ngana pia pio la sa lusu fitu a perila lua o lua lima Rau no pato pai lama ne ala leo fai mala ba ngalo lo tato tua le tu lai ono ai mai se lama na yo tato tu asin sina Wale mpau na lama i tāpo inga i malu e fia o no wale ato tōra manosi. Langona lama lato fia tādia tāto sauni ngā notu i lungo nea la leo le tu lae ono i a fia sa. O le taitai o sauni ngā nea fia sunga le i po mai sunga le pape ngainga i a peni a mina le ota. Rowa penau na ngā lue marpatu e asin tala i le ekane sia papo tonga ke usiano sa moe Krelin. Bel patau pa o una pai maponga pa leo po lenga le radio Samoa ya meso le atoro tato tunu le nga tai lea o le au penga le benga to fia le tu ai so se to vine lo pa pena na maua mai tapo inga ne fiafi mo le to pa ma lo ma pa tai lau sunga pa penga inga penia mina o ma lo ta pena o ma lo sauni pa tai le lo to atu i le tua ma lona fina ngalo e polo pea ia so sa tai tas ia meseo lana upenga benga ro pape nao na mai la o top so soani le nei nga wenga por atu le tala le Yesu ke riso awani nga mo ye mo na no pa tai lo te lava to ngia pe nga yai pa no lo tai mi lo sunga pe ya mina mole ta po inga ne fia bantu e lava pa ma no ma pa tai le so e me se po option pa ia lo ta to sulu yo tātou vai mam lama yo tātou wana le o lau sa mai pionga pa ia lo tātou tua e ala mai lau sunga ne fiapi tō matau winai e ala soi fua mo tātou vola pale nganga o tai sili lea o lo tātou soi fua mo la le lau langi o pionga pa ia lo tātou tua anga le ia maua pera le lua manosi marpatua tu mauri pa unga le tino pa sili le nganga mai se lava le tau suina le vai o soi fu tono le pa sa creding le nga che leo pe lava ba la ubinai o le na pa nia le ni e poi panga le kalesia ao a solo fo le fono tanga e pe ma sani ai e tau sanga te sasi le na masina ia sanga yale ai o tai to fu no mo le manosi pe ni amina pai malanga e poi a mese tofi o tofi ai le tua tai po tanto e pelo ai pe pa te tele lo manato mai ya mai so tai mi fam no ina mo ya to lo fanga per tua ya sin tala male no fo no e mai se sia to e kane sia pele yo lo fengalo ta po ia pe o lo faiva ile aso mle aso e mai se o sai por la tana lei te liu lungo ala le fi mo to malawa awone ya pe se tu le ala le tu so i fu pui lo so i foto no i mau to malawa pe lo ai mat tua mai se le kane si o lo tapo ai mai mo po i mano longa fi le mulanga le o le tua le pong sa manu mai ya mau le aso atai au ya le rofo le linga wenga masani o le vai aso pam le le mai so na ya lom fa nau o le ato e fo i atu ya onga pa malo fa tai fa va pe ni amina ya mau le no la potu mo po na yo fa anga nei po ya me se po i sunga to ina tanga luenga pulenga mesala usa ona yo lo tau suina mai so i foi to bine pia malenga nga pa no faftai lo sunga taito tau sau noa faftai le ai ole o i mato ia e fie tele tu mai tau au ma tu nga luenga pe ona ma di el sau noanga ai lava ole ofisa level nei o lo ala tuaia a fionga le tua ia o le talo pa pe foi ona fa manuia le tua ai ile malu mtanga luenga nei ia fa nga ina peu tou ai lava e fai malo le finanga le tua awa ia fa foka si o tatu atunu ai fa ftai mo le amnoa fa manuia le tua ai ona ia lo fa anga mo si matou e kalesia i Greylin mai se lava nai matua o le e kalesia tele io o matu o lo iai ia mori atu o lo faanga me se foi le au whainga luenga le
sunga i le whaife au pensione i a Wangatai ma whalitua i a Lucia, sunga i li au au, ai ono ma whalitua, whapefo i le atu ale vau ma le whalitua, taua le toa ma le whalitua, ia o le a inga ati a kono, ia e o lava i alo ma whanau, ma loa, whapetau ana le lasa whai eisu e ngare whaife au, ia o fia foi, whate ai ai, sauni atu bole fontanga i lea maasina. Ai, mo de atu foi alo whaanga i pulenga, wai te mata, sunga to ina ia Josefa Rimoni, mal whalitua ia langi, ia ai mai se leo whainga aruenga, sunga i whawhenga inga mo tau whalitua, te tonu ia lewa sauni uma mole, a usuia o le fono i maalua. Ia, manu ia foi le asao tina, mo ma, au me mai, ia e whawhitai tele teito mo le awa noa, le ai nana wala au atua, ia le ai e fia la vai. Tai lama. E fisoani mai. Ia ole, tala atu lea manu ia tele, ile nei a fia meiso le nei vai aso, ia pui malu le atua i tau soi fua. Ia, whawhitai. Nā rota noa, lau sunga pengenga pēni, la pa pēnāru whai, mori po i atu i lungo ala, i le alofa, maranga leo le atua, pā soi fua. Ia mori po.
Olé, nei wa
Tavi tole mai lua su lua miru te ua te ele tula e fitu. Tau tua le Radio Samoa su lima i vatoro a mo. Ta tonu wa i mo to malawa. Mori pa maloma pa tai. Pa malosi ta po inga le ne yaso le ato ta to tunu. Pa malor pa malosi bi ia ne li. Malolo fi le mo mal fi fia. Ia wa ave lau tolo pese o tau langa o bi inga ne yaso tu patasi. O tō pina ngala mo tātou loto e amel vi inga ino tātou tua. O no mea matatau. O na vi inga ia sa umai lo na alofa mai ia i tātou. O i umana mnia po i tāpo inga nea so pa malo pa tai tā pena leo pa ngāra menga tatofi. O po le ola suri o tātou vai o mamlama o tātou wana. Po i vi inga i lea tua. Pa tā alofa tua i po ne banga na piapi. O lea sātua sa po i o perila lua fitu. Lua olo lima ea tālofa lama. Pe lama mafuta mai ai. Tunu e mawana e tunu ea o paropa mpatala pātu. Pe i maulunga la pengarunga Sofia le o lama nai panawiti ea tālofa lama. O le tautua pa ua o le Radio Samoa. Su lima i matoru a mo. A tōnunga le ala pe maa lio tō sā tōnu lumnia. O le paunga ina te telefoni. Tā o le ralu le mo le pāsia mo li. Ta o po lo tanga i malama e mai tau wina pa i lo lungo le wala le si lungo tu la fono ta to umala o le pautuanga mar tu alano mo ta to umalama sa ngale mo ya po ni ese me ma wina ai te ma ai ngo po io to amo ta to lima ya wala ma le ola le tino ya to ya lu le nga po io no solinge o le tu la fono ai pa ma lord for lau vi ene ta to mo nei po le sa to ya sa po i o le nei foi masina lo na fa lua o lo lima o le bi inga foi le tua to pa ta lo fa tuai pa e mo mo ta to ro ya tua pa manu mano Yesu ke riso pa ta lo fa so se mo tanga sanga se mo to malawa lo pa ta to lian mano le tunu ya o to nei ma tunu mau sil fia le me o ma te tangi atu te bala a watu e tali lo ta to tua o ya la mo po ma io po ma o lana pa mano longa e pa yatu pa yane pa ifo mo malo si tātou te au na mo ia malon pingano pa malo po le pane malon saio te oto ai lungo lo moenga so se mo ta ngase mama ya e le matango fio le lofa le o lofa atua e te malo loai lofa te natu po klame mo oto
Le ie tau si mai si pong mari lang papayaonga mai si o tātou tono ui Samoa. Papaya tuai le proclame o asi singa I mo tanga ngase vei o pe senga pale nganga pai mawai malua I ta oto ai I o ti ngai lungo lo moenga lofa tua e te mano lo ai lofa te natu proclame so se mo tanga ngase mo to malawa pa to lia malo le tunu I ao te roneo tunu e mamau e alfi le mo mo le anga le leo le li spa ponga nei proclame la sa mo mo pa to lia le lofa Maleanga le leo lo tātou atua, 10 minute o na tāna le tūnai manu tāna manu, toi whaolola le ua I alofa, anga tu le tūnai iwa manu mano le o pomoni, e a, ta tono tau nungai leo tau tua, nei poa ta tono manu li lau tā po inga sā mo le ngātai lea, ia ua mapua tu mauta malawa, toi mole pa mano mele pa tai le a tono tātou tunu, e le whaingo fie, e umaso e ono lau ngā nuenga o la sa, ia e taimi po le ia o la ngona le vai man le vape o le aso le manolo ia le aso le tau na le ave la tau nga pese tau langa o vi inga fa manolosi ta pua I le li ta tonu e tani ane li aso umano to so I fuamo tato wona matu fa maloma fa tai ma mano le tonu fa manolosi ai manolo fi le mula ta pena me tau mo le aspo ya meso na yalon fa na la to foi ia o onga lo fa tu mo to tama tene tonu sa mo to fia ngai marta mamartina la po se mesa pa so ai o mo ai lo fia to foi la onga I le vai aspo ya amel vi inga le tua tau tu na ngana pa lo alo ngana no mela tasile na ia ngoto lo loto tama martine lumanai ia e pa nga ina ngana I lua ia on fia leo na yo tato ainga ia mese la bona yo to matua mrio to lumanai le lofo le li ia sa ili le poto ai matau I le atua o le amatanga le nao vea o malama pa mrio le li toi fo ia o onga I le vai aso fo pa malo I matua pa malosi mai se o le pangarong pa ia ne atua ta peleino launga ne aso halu mana le opu wani nganga mo ia malona malo panga solo tato proclame a patalapati a me alofa Christ Towers mai pagranga ya mano na male mai pa pena po ia sina leo ya masiona ti tu atina mano lava tina asio ya mano lava fa tai maputa mai I melepone pena po ia vaiola a kali ya mano lava e pia ke mano pito tipi se pano ya mano lava fa tai ya manisfo malo la tulu ya o ai foi malia ni reta poe a tiani ia mano lava tafu pasi male ainga mano lava milia fa moana ma la mua wala tone ia malia sa pata tonu sa batasi umata to tapo inga ne yaso tani tu lai balu tato se tu le tato proclame to fa lola le ro ia lofa ia tonu ria lava malo tato tunu ia mai ai tapo inga ne yaso ta penal vasfo ia mpo panga umalava ia mesele o tato yarisi uipo nei masin ame la malvi inga I lo tato tua lo na lofa malona nga lei
Levi tōna mai leo o tā tonu lama leitu lae. Maruri tau tua le Radio Samoa so nima iwa tolu a mō lewa tāpira mai songa to ina ya to ala man potu whaaparu. Songa to ina ya to whaama pepe tātou Paul Klame. Toi whaula ola leulua i alofa. Simea lau whaaponga Samoa. Toi whaatalo whaatu Samoa i lau mai moa tāpua i mai le nei fiafi. O le so onga foi le nei o le tātou po kalame pe o na masaniai po o sata i tasi. O le toi whaola ola le urua i alofa. Manatu sa manuia mai whai ngā tāpua inga i so se malu i le nei a sa. Mai e le tarito nunga sa o tātou mawani whaaru manga le leima i a fionga le atua. Au fonga ina lana au whai ngā ruenga. Hai leo leo e whai maa. O fonga masui o le au lau whainga luenga ma le tātou por kalame o le toi whaolaola le urua i alofa. E ofo alofa atu ai ma toi whaata alofa atu sa moe lau fonga mai. Whaata alofa atu i sunga i whawhia ngainga ma utou whalitua. Sunga i au hao ma utou whalitua. Ia e maise o le tāpua ina mana asi o tātou atunu pele sa moa. O whia lava a se i tuo o le neila lo langi o e maua mai ei tātou whasalonga le nia fiafi. O le mātou talo, ia tātou manuia i le whaatasi mai o le anganga o le atua. Whaatalo whaatu fōi i le au whainga luenga maripulenga tātou le tio Samoa, Radio Samoa, Sfurulima, Iwa Tolu, a mō. Ia e maise o le au auna, sunga i le li a wao, ia teito taloto, o le olo tu lai mai le foi le neia fiafi na te whao maina por kalame o le neia fiafi o le sa. Whatalo whatu foi na i o tātou tamā, matina, mātua. Mautinoa lama te leo tātou le mawhai o na whaatasi atu i sauninga o na o le tūlanga matua o le soifuanga. Ai a vea tātou por kalame i po a sa. Ia o se toi whangu o se whaasiri ngā manosi tātou te lata lata roi pēa i lo tātou ori i whahola. Whaatalo whatu i nei o tātou mātua e maise o i lātou olo i tono maota ngase. Whaatalo whatu i lātou i tono le to ese. E le whaangaloina o tau ma le tātou mawhitanga o lo whapea o na whaia i pōa sa taitasi. Ia e whaatalo whatu foi i le tātou whailaunga e pei o na masania i o tātou por kalame. Le sunga le li to e ina. Ia por whetalinga fo i a manu fotu fawina whaofunu. O ia lava o le fofonga o le tātou por kalame. Ia e whaatalo whatu fo i le ufai ngā luenga le nei por kalame o le mawhai. O na mafuta mai le nei a fiafi o no tuangia whaale a inga. Ia le mātu talo i whapeo na tāpua i mai. I le nganga o le li tātou te mafuta i pēa. A o wha ngā solo tātou por kalame le nei po. I le wha ngā luina fo i o tātou a inga malanga mai sa mosi i mai. Ia mai so le atu no. La tātou fo i sa uni toi fo i atu si o tātou atu no. Hanga le leile atua, ina i whapeon whatau nuina, fuafuanga uma whale a inga, a ia mawalunga le vi inga o le atua. Ia o le tātou whawhilo inga na neia fiafi, ia malo nei tangata to a whawa o fiafi, whawa alua mal whailaunga le neia fiafi, e whatau nuina le tātou por kalame o le toe whao laola le ulua i alofa. Ai mai whailaunga malau whaingalunga nei por kalame mātou tu whapeatu Samoa, manuia le tātou mawhitanga i le neia fiafi. Ia o le a o sa ni tātou talo, ia ona so atu ai leo le tātou program, i le nganga ma le whaaloalo. Lo mātou ta mai o le langi, o le atua mamana lava lau fio, o le pule i le langi, ma le lau langi, o le atua foa lau fio, e ifo mato aturi atu o e tangata ola uma lava o le neila lau langi. Le neia fiafi le atua mātou te whaftai, o no neia avanua tā ua, wa whataunu inai o por kalame po a sata i tasi le atua. Ia wa lava le longo puia li o tangata Samoa. I so se tafo le neila lo langi. E sua malie le mafuta i ate oi. Matu te talu le neia fiafi le atua.
whamanuia na yo mātou mātua, mātutua. Whamanuia lau au whainga luenga mō lātou whalitua, i a oa mō lātou whalitua i tōno so se whata whai taulanga. Whamanuia o mātou ainga lo mai tōno whali mai. Mātou uso fo ilo tu ese le atua hanga le leila wa fio ya te ila tau. Lau au auna le ne ya fiafi ta mā, tu inatu i le taita ina mana le nganga o lau fio. Whaasoa mai se vaenga o lau fio ngali ne ya fiafi. E vea o se whalawa fōu mo i mātou, tā pena ina i fōu i mātou, ma le mawhitanga ma oile ni vai aso. A o mātou whenga iai mga luenga. Whamuria lau whenga luenga ma le pulenga le tō a meisi lau auna. Taito ta loto loto lai ma le foile ni ya fiafi. Stai mi ora ma nava mfo ya tu ya inga tai tai lau fio tiu te la fia nga ye lo ya so le tua fa amo mo o me uma e manu ya me uma ora ma tu talo le ni ya fiafi fa manu ye ma tu maftanga sa mo le ni ya fiafi ono yesu o ma tu talo to nei amen. se a le vivi ma pese I le tua e tau na tātou o sana ma tātou vi ia ma aleluia lana pule le mwaia o lona lofa felanu ranuai ia ilo o tau soi fua ma so mātou ne yola ia tali tonu e le toi faa siri fo isa faa mtalanga pe ona ta mua fo ilo sa ona nei faa felo ia le pa ia ma le mamalu sa moa I ona I tu titele mo na I tu taulangi a mese fola o whenga runga tutofia le tua mawhale tui punonga mai ka le sia tāpo inga tātou mātua soi fua mātutua I mauta malawa no fuanga whaapitoa vi ia le tue o lava na ia tātou whanau pele. Manatu foi lai toi whaapteia le ai ngā tua le ta mā le alo ma le nganga sā le tua tu taspa ia o mawhutei na pēa lau whaafonga ma le tātou whalongo ia e ala I upu ma le fofonga Iova e ala mai leila na fionga le tuspa ia. Manatu ia tau na ia whaalua ane le anganga o le tua I lau whaafonga na ia tātou la ngona ina whaatas pa wale o le malamala mamoni ma le upu le ola ia e lu I tau wina I pea ma pa iatu, pa iane, pa ifo, pa I mai I lu I tau
ia mai so me fetu leni mai sa tani mana au fa mnuia le tua sa mo e lau fa fonga tapu i mai le netu la fiafi i turi manu e fio le lalolangi mai rita tonunga yo la sa fa i foi ne ma sino aprila tatu sa uni foi e tu vai atu le onga tu tonu le vai aso le o tatu la sia fa ai ole nei masina lona fa e tatu fa le atu le masina lona lima o mati pe atusa ma le fina ngalo le tua. O se mata upu foi ua ma au maia e na se fulu lava foi na ileina i ole ama fata uina. Ya wea i lava le langona de leile pupu umalie. Ya e leanga foi ona ke lese taimi mate o ese ai. Ya mai le ta o tonga o le mea moni. Ya mai a fionga pa ia le tua malona si iso manga. O le tusi lali yoane e wangedia lono mata upu e ono alono fai upu e tolu si fulu ma le tasi. Le foi ole ama fai tau fia la fola iai malo usa una nei ia fa ngata mal fai upo e fase furu ia le afaina e lau fa fonga po le na ua pela ula me po la sauni foi to fa na foi tantana nom fai fa ngongor po ia le afaina la ma na ia lava lo fa longo ia fiongo pa ia le tua ia e ta oso ina i pelo ta to wola fa tua i le tua. O le Ioane evangelia no mata upe ono no fai upe tolus furu maritasi fa ngata mari fai upe fase furu fa mnuia le tua sa moi lau fa fonga o afionga pa ia le tua na ai o matouta male mana i le vau fa pe on tusia na ia vatua ia te ila tole a reto mai le langi ai ona fetala ia tu le o Yesu ia te ila tou e moni o te fai atu ia te o tou ele o mose na vatu ya te utole na a reto mai le langi. Peitai o lo utama na te a vatu ya te utole a reto moni mai le langi. A ole a reto mai le atua, o le mea ua ruifo mai le langi lea, ma ua mai le ola i le lalolangi. Ona fai mai lea o i la tau ya te ia, lea li ie, au mai ya te i mātou le na a reto, au ole au noa. Ua fetala yatu Yesu ya te ilatou, o au neile a reto le ola. O le sau ya te au, e le la ina lava ia. O le fatua tua fo ya te au, e le toi fia inu lava ia. A ua au fai yatu ya te outou, ua outou vaava ai mai ya te au, ai tau te le i fatua tua mai lava. O i latou uma ua fo ina mai ya te au e le tama, e o mai latou ya te au. O ia fo ia sau ya te au, o te le tu lia lava ia i fafo. Aua o te le i, alu ifo mai le langi e failo lava loto, a o le fina ngalo le wa awina mai au. O le nei fo i le fina ngalo, o le tama o le wa awina mai au. Ia le ma mau lava se tasi, ua ia fo ina mai ia te au, a ia o toi faatu wina o ia i le aso ngata anga. O le nei fo i le fina ngalo o le wa awina mai au. Ia maua le ola e whaavau i lato uma o ewa ai i le atalii, ma whaatua tua i a te ia, o te toe whaatu i na fo i lato i le aso ngata anga. Whaamanuia te le mai le tua ale le whaita uina o ana fionga mamana. O le ulu tala o le mata upule ono le tusi Ioane, ua whanga ina tangata i le vau. Ia po wanga le leile tua i a reto fo ia i lima, ia mai a e lua. Lea lai pe e wha au tu i eli para kalafo mua le a mata aile. Tusi lea Ioane evangelia mata upe ono. Le whawhanga ina lea manatua ia o le lunch lea ta maititi ma na ta pena e ona lava matua ele o ta ua le tātou tala pe ona whaita wina a le ua ua batuina. Le au tu o le mata upu le ono ua whanga ina tangata i le vau. Ia e whaia i Yesu le ba venga i whalawa po a reto nai e lima mai a e lua. Ia e matua ma ofa lava pe a tātou tō ma natu le tala maasani e tele na sunga pa u ia ile au whainga ruenga tu tofi e le atua ia o si taulanga i whata whai taulanga ma tu tonu o malu i tāpo inga e lea unoa. Ia le tātou te vava i ai e lima afe na o le tūpā ma losi se tu lo se whaamitalanga ai le whai tauina ai ti nāmata maiti lono winga ia e o vātu se furu mona tupu afe. A le neina le lima ia whalawa mai a e lua. Ia ni toi whetalai atu Yesu la au soe. Ia wane i mau se mea e la fuai. Ia na la tau
ta ngofi lo wala to fue ia toe ainga se tu lo mena to toe mai le tau maftanga ia aena ta o te ai se furu male lua ia ato na tu muai ta to te ofo ata to le fai va venga o le tua ala mata upu le sa ma fai tau ina ato no na uanga lue fo ile nganga o le tua i lau foi oe ta talo le o i lo maota ma lo laua me se foi onisi o pa anga masani le nei por kalame a mata i lava tato por kalame ya sate i tasi o le toi fa ola le lua i alofa o e longo le leima ma lia fionga pa ia le tua i lo lato uso i fua wa lato i loa wai uvale ale ta oto mai meo le olanga nei ina ua so i fua matua fo ia le tupule nei o Solomona na fama ilo fa mtalanga Solomona e fa tau va ai matua fa tau va mea umalava mai Solomona o le aia le matangi o le mata la ma sile tangata poto le o Solomona pe foringa mai ai o mea umalava i lalo o le la o mea o umana fa nga second hand ana pau ale mea fo le fa mai ai paulo i le loko nito le lima ano fai pesuma fitua o le o ya ke viso o le tangata fo le ia la le tua o le ba enga lao na iso fai tau na ma fai tau wina a batu fo e fa manu wi ai le tua i lau mai moanga sa moa lau tapu inga mamala lau fa fonga mo le nitu la fiafi o le ta tala lava iniso va enga ta ua toi fa manatua i lava le tustala le neo Ioane po le apostolo Ioane ia le vaenga na tui na atu e le atua e whaatanga i e le atua lana au na mose na tui le vao le atua ma le whea ngainga whe momo wa i e le atua o Israelu ai na wha ai loa matala noa ma i e le fufonga leva aia o le atua i lana au na mose le alafa ma le whai upo e torusu ma le tasi na a ai e o mātouta ma le nai le vao whapeo na tūsia, na ia avatua ia te ila tau le a reto mai le langi e a ai. Le ua matu wātoa e whaamanatu lava le nei mata upu mo i tātou. E ui o tala longo a mai le tusi o e soto a wao le winga le o le upu e soto o le o ese mai. Tu ua ai kupito e peo le fale pui sa nofo polonga ai. Ai whaatanga i loa e le tua mose ina ua uma ona tofo ina ma tu lei mai le fofonga i ova mai to tono le la au tala na mai moa mata i ei mose fa mai na matua ofo ai saude si fofonga mai to tono le la au tala mose ta tala ese u se vai wa o sale mea ni nei matua le malama mose ai muli ane o le li wanga leo mose le wata pena i le tua ave ese lona o langa fe mo wa i le o langa faya ina le o langa to i lalo le o langa pala ai tu lunga mat ui lava la o le na feta lai ma fa i loa i le tua o le to e fa i loa lona lua to i le tua sa wea sa af mai mose o tangata e le loa tau tala o tangata vai se upu fai ngo fia le tato ngana o so uma o tangata valea e le loa la fai mose sau te tu upu i lo ngutu tau alo walu fiso so ani lo uso matuana ne o arona o le fai la unga le lei e tu alona mo oe ai te tu e vea oe o suli o le tua ma nei ai o le vai ngana na vatu e le tua i le mata upu na sifuru ono o le tusio o e soto o le wifo le sufitu ma suma le valu a o iai whanua whaalau toa whai le vau. Le lau o toi wha manatu mai wa o upu i o le no mai le whanga inga tuai. I le tusi leo e soto. Le o toi no mai le apostolo le Ioane. Le lau o toi wha manatu mai e Ioane le tā ua o au ngata ma. Le a mata le whai upu le torusu manatasi. Na ai e o mātou ta ma le mana i le vau. Wha pei ona tūsia. Na ia vatua ia te ila tau le a reto mai le langi a ai. O ai le na vatua ia te ila tau. O le whaatananga mai le atua ia mose. O leo le au a vatua le manai. Na ua whita ngisi ma fai ma mui le nu. I le whai unga lava le whai upu e valu. O le e soto nai e se furu ma le ono. Nana wha mai leo le whaamtalanga. O matua alu ifo le mui ma le whai tio le nu. Ona fa mai leo le fetalainga le atua ia mose le fa unga lava na le fa upo e valu o le soto suma le onu mose fa atu le nu e le o oe na e mui atu iai o le mui mai i atea
Lona winga. O le ata fo e tau ona avatu i utalane a mai fo i moa. O le taimi a o te mui ai lo uso atangata, lai la ngona e le atua. Fa mai le atua ia mo se fai atu ia i le nu. E le o lua ma alona na e mui, o le mui mai atia, o le la ngona e fofonga le ma va ai o le atua. Na faia oe mai tātou. A o le fa mai le mori mau, o le ana ai o mātou ta mai le mānai, o le mānai na kuka mai e le atua, e palasi mai lava, fa mai e peo se fatu koriano la poto. E palasi mai lava i lunga o le whanua wa vela, pau ale e vaenga na faia le nu, o le oe tufi, matau ma mawhanoa. Fa mai lor fai upa toru suma le lua, o na whetalai atu leo Iesu i ate i la tau, e moni, o te fai atu i ate o tau, e le o mose na avatu i ate o tau, le na areto mai le langi, pe i tai o lo tama, na te avatu i ate o tau le areto moni mai le langi. O tau mai tau mai le vaenga mana, ia lea, o le fai upu le toru suma le lua, leo wa toi whetalai Iesu, le whe mo wai, o le au soo ma le au, whaafufonga po le au whaalongolongo. A o le fato ata tua na ia va venga ia na o whamtalanga atua. O lea e feta laima sa unoa, ma tu leima ma lele le fofonga Iova, le o toi wha manatu e Iesu i le vau. E le o mose na vatua i ate o tau, o mose a ia na o na feta lai, ai o le a ao ma le fofonga ma mana o Iova, na ia fo hai na atu. Ma wha pēnā o na wha fofonga Iova i le oi o lona nu. Ai ana lea lofa lea tua i a mose. E le mawhai ana to uru se mānai. O lea lau to e wha manatu o Iesu. E le o mose. Au ane ingalo i ate o tau e le o mose. O mose a ia wana o se ave fe au e wha atinoina. Le fofonga le mawa ai o lea tua le wha mai ai. Le Ioane whawhai upo e lusu mare wha. O lea nganga lava ia. O le atua o le anganga lava ia. O e tāpua ia te ia e te tau o na tāpua ia atu. I le atua i le anganga ma le wha maoni. E se la te tāu o nai vāenga i wa au mai ama toi wha manatu atu. E Iesu i le moto tangata ma le au wha alongolongo. O wa o le ua wha ia ma le maofa tele o le finangalo a lofo Iesu. O le toa tele o tangata ia muli atu e fia mata i vāvenga. O le toa tele foi onise o le la tau te iloa e umalona la unga Iesu fai vavenga ma fafanga le moto o tangata. Ai matua mea noa lava ona wha ma ngoto i foi le loto se inati wha le anganga o upu mamana lea sa unoa ia Iesu. Lea leo le toi feta lai o Iesu e le o mose na batua ia te utou. Le manai na palasi mai ma fa atoi na mai le tama i le langi. Le o toi feta la Iesu o lo tama. Na te avatu ia te o tau le areto moni mai le langi. O tau mai taua mai saunoanga Iesu. O le areto le na palasi le teime o le esoto. O le areto e ai nei ma uma. A o le fa mai. O le areto moni lava e mai le langi. O ai le ai. E tala no ia Iesu, le tala no ia Iesu ia te ia o le areto moni, o ia o le areto le ola, o le areto le na palasi le whenga inga tuai, o ata whaatusa o Iesu le wasa uno atu, o le areto moni, o le areto le ola. Whaafonga lai le whai upo e toru, sifuru ma le toru, le ole aso o so atu nisi o saunoanga mamana Iesu. A wā o le areto mai le atua, o le mea wā nuifo mai le langi lea. Ma au mai le ola i le lalolangi. Amen. O le areto ia le na palasi mata tangata tufi matau mamafa uma le taimina to i faiti o fo ia mose. Mato o mai nei so le ana mato no nofo ai kupito fo mai la lato o mau. Lai mato te sa fo faita lange o ulo fo mai e tumu tu faanga. Amen. A o le ua mata i le manai le ua palasi mai. E le ai ase mea fa fefete o iai. E ono tupu o se mai pe suka pe koko mawalunga, pe alu o fesasia i le ngangana, au le areto mai le atua. Au le fo ie, o to e tanoa Iesu, ma whaeloa atu Iesu, a wā o le areto mai le atua, o le mea wā luifo mai le langi lea. Ma au mai le ola i le lalo langi. Amen. O le ala ua feta lai tonu a Iesu, o ia o le areto lea,
ai matua fa le tino ala ngona le ai ama nisi no to manatu le areto le sa uno mai o Yesu o io le areto le na auina mai e lona ta mama de langi fa mai le fai upo toru suma le fa una fai mai le o ila to ia te ia le li ie au mai ia te matou le na areto au le au no o le mali o le tala ia tangata wa auto ma natu ai lava ile Yohane le fa mo le lava to fa isa ile ale Yohane na fa fe suma lima o le tele o le sota inga le o le tala no anga Yesu ma le fine le ilungo le vai o Jakopo le ta o le vai o sukara il mata upule fa Yohane lava le evangelia le fa suma lima le ala la fa tawina le fa upule to suma fa sa utu alas ona to fa tau mo le to fa le fa upule su lima o le mata upule fa o to fa fonga le to ititi atu tusale le a fonga yo la ufaita wina u feta la yatu Yesu ya te la to o a uneile a reto le ola o le sau ya te au e le la ina lava ia o le fa tu fo ya te au e le to e fia inu lava ia o fai mai le fafine ya te ia le ali ie au mai ya te au le na vai ina ia o le to e fia inu ina ia o le to e sau fo i ne e utu vai e lua vaenga ia tala no ma le fafine mana tua mai lava le fai upo e valu na fetari ia Yesu ma le fafine le ilungo le vai le sukara fa mai le tala ma le te e lava le fafine le fai upo e iva mana tua fo Yesu o le iutaia o le Samaria e le fe avea ia mea iutaia ma Samaria le ua tala noa le fafine i le vatapu ia le pava e loto le o tula fono manganu ai ngalo ya te yo tangata le wala fita yai o le vai puna ola lea o le vai moni ola lea le lawa fete na ya lo na ngona na fa atu lo Yesu fa upule suma le fa o le vai o te avatu ne ya te o ele ngata e te malie ai o lo to mai puna fo i le ola e fa ba ai si lo le mal fa fine fa upule suma lima le pe ona fa tawina le usa wona Yesu au mai ia le na vai se ia winu e fa longo tu fa fine ele ai la ele se ele fa ia le vai le la te tala no ai ma le vai le tala no ma Yesu a le mele ngalo fa fine la ngalo ya te ia o mana vanga ia na tala no ai lo ai temina fa ia tu Yesu au mai Yesu winu la ngalo le tinane la wa amata ona utu atu Yesu o ana mana vanga umalava ia le la tano o le vai le ua masaa mari lingi atu ia Yesu o ia o le vai moni. Amen. Le alafa mai le tala fine Yesu se au mai ia le na vai. Se ia winu ai fa mai mana onga fa fine. Ina ia awane to e sawe utu vai. Awane ia to e fia inu. Fa mai lolo le tala Yesu fa ipusuma le onu. Aru e vala aula utane. Fa mai le tala fa fine o fia mama lo ala fa fine. Fa ipusuma fitu mai Yesu ia tala fine. Ele isa utane. To e tali ai Yesu fa upuna suma fitu ya emoni ya oi le sa utane ai tolu tane sa ya te oi o le tama lo fo ina te lo no fu ele sa utane te ilo marfine fa upuna suma va o lo nge o le perfetta o ke il fa fine ele mana o Yesu a apa secret le al fa fine ai va ai tu ai Yesu na ona talia le vai puna le fa alongo ai le ngoto le loto Tele au kerusiano na ona la to fia fa longo ma na ya le la ngole ma to fia au nesa ma na ya vi inga pese ai au ese ma fito to amanu maru e ngata ina le ma na ya ai o to foi wa patia pata mai le ulo wo hita fo le to ina ma na va to le se ku kartina ai o le hale le value le o le upu le ta to te ma na vai le la fa ma le fa mtalanga le a ile fa upo to suru ma le fa ona fai mai lea o ila to ya te ia leli ie au mai ia ya te ima to le na areto au wale au noa o le mana onga ua matua na umatia ua matua mo o a meane ua mo le keriso ai fodinga mai o se au lo ila le ua matua ai sia tua ia Yesu au mai ia le na areto au wale au noa o le wingo le upule le au le au noa ia au mai a mo i matou ia so uma ai ngalo o Yesu le sa no atu o ia le areto le ola o ia le areto na sau mai le langi e fa ai loa le fina ngalo lona tama fa fonga la fa upo toru suma le lima o feta la yatu Yesu ia te i latou o au nei le areto o le ola o le sau ia te au e le la ina lava ia o le fatua tua fo ia te au
e le to e fia inu lava ia. Amene. Vi ia le atua. A tau whaafofonga ia e matua opposite lava le mataha upo e whao le tusi Ioane le tala noanga Yesu ma le whawhine i lungo le vai Yesu kara po le vai o Iakopo. Ma le mataha upo lea le tala noi le areto. A le vai le tala no. Tua le aia se senga. Ma nei ia e le ife alofa i le alofa o le langi. I saunoanga matulenga mamana mai le fofonga o le alo pele o le atua o le areto na sau e liu tino tangata. E se le mana i o nei u whaamata o le aso ulangona le nei fia fisa moa. O ani lu i tau o le nei vai aso. Whaamata le pau ale o le areto e te tauna tātou wa apatu i ai pe alu tia le tātou fōlonga i le ita o le fefe o le popole o le whailonga lanu ma le tau i masui. Wa fetala i atu Yesu i ate i lato, o au nei le a reto le ola. O le sau i ate au e le la ina lava ia, le ala winga le upu le la ina. E leo le la ina fo ina e sau kongu so le ngai vela la, e leo le la inga le nga. Laika la ngoa i a Yesu, e le makiva, e le na umati, e maa ona mai tumu lava, le winga na. Peifo le fetala inga Yesu lona au so. If you want to follow me, you must deny yourself, carry your cross, and follow me. O le winga na le avea maso. Pe ia o upo le tātou atunu e ese le oa. E longo fie ale moa se tu lou. E lata i lalo le matatu ai. Ma ona lava ia. Amen. Peife o le tau lea lea e peona i o mamapo upo le tātou ananganu. E longo fie ale tau lea lea e vai mo e le whalo le whaife au ma le whalo matai. Fofonga le lei. Tau ola, whangota. Tau tua, avea mapule. Ia lai maana ia te leso a whaitau ia a watu o Yesu. O se sau ia te au whama Yesu e le la ina lava ia. O le whaatua tua ia te au. E le toi fia inu lava ia. Amen. O le asau whaalongo. Whaamatalanga tai o sau noanga ia Yesu. Tātou tangata e fie inu i taimi uma. E whaalea nganga mana vanga ia Yesu. Amen. O le whaatua tua ia te au e le toi fia inu. O le muli mai a te au e le toia. Le toi la ina, e le toi fia ai. O le holanga whaatua tua o le me whia whaalea nganga. O le holanga taritonu i le tua e leo se mea whia to atasi e le tua. O le vaenga e te whaatanga le nganga o le tua e li liu ma lie lo o holanga whia ina. Ai whaatumu mautu mai e le tua lo tātou ngau. Ono o mea e fetu leni mai o le ola. Whaafonga la le whai upo e tōrusu fumale ono whaamule mole toa wha. A ua au whai atu ia te outou. Ua outou wa ai mai ia te au. Ai tau te le i whaatua tua mai lava. Tau mai tau mai le mana i u leo ia. E le iso ona a vatu se leo e le ta lia ngō fie pe ta lia ngata. A le u leo le o le ke riso manu malo. O le whaaola e sau le anganga o le loto maua lalo ma le anga malu. Le ua matu ato e whaai loa atu lava Yesu. Whamari whamtalanga Yesu a ua o whai atu ia te otou. Ua o tou wa ava ai mai ia te au. Ai tau te le i whaatua tua mai lava. E tasi ale sile sila Yesu i loa le tangata e muri mai o le fia ai. I loa le tangata e muri mai o vavenga e fia mata i ai. A le manatu le va venga ma le a reto le ola le ai la tau te whafsanga ai. Matua mea noa lava. Ta ua i lo to le talo umi la Yesu le mate Yesu ma le fitu. Te talo umi lava na Yesu. Fa mai upo le talo Yesu le ile Ioane na suma le fitu fai upo suma le fitu. Fa mai ia e whaapa ia ina i la tau la upumoni o la ua fionga o le upumoni lea. A le fai upo e tolu o le mata apu na su fitu o le tusi Ioane. Fa mai Yesu o lo avatu ma toi wha leo atu Ioane. O le nei lava le ola e wha avavau. Ia la tau i loa o e le atua moni e to atasi. A toa malena e au ina mai o ke riso Yesu. Amen. E ma mao ale le ola e wha avavau mo o e ma. E wha mai Yesu o le nei le ola e wha avavau. Tau au lo talia. Yesu o le alo pele o le atua. O le tamai ma moe mana. Lea na whaalava au e peo na tātou whaamanatuina i nai vai yaso o tuana i atu lona ma liu ma lona toi tū mana ma lo i korokota. Matuava ai atu lava
ma le popole Iesu. I nisi na ona va ai mai lava ia Iesu. A le whaatuotua e matua mamao lava. Pe o le upo la apostolo Ioane, le momole Ioane na e tolu alo na whai upo e suma le varu. La ufana ue, au atou te alo lofa tau o le upu ma le ngutu. A o le alofa ma le ame o tonu. Whaafonga la le whai upo e tolu suma le fitu a tatou wanga i atu na inisi fo i whai upo lo toi o le tatou whaasoa. O i lato uma ua fo ina mai ia tau le tama, e o mai i lato ia tau. O ia fo i e sau ia tau, o te le tu lia lava i fafu. E sele manino sau noanga, le ua umana avatu e Yesu, le to o tele o to ia na ona va ai mai, ma wha longo mai, ai a unga piu a se wha tua. Le la ua toi sifi pa o toi lifi e Yesu, le isi vahenga o lana tala noanga le whai upe toru suma le fitu. O i lato uma ua fo ina mai a te au le tama, e o mai lato ia te au. O ia fo i e sau ia te au, o te le tu lia lava i fafo. O mai tau mai le ngā luenga, e leo se ngā luenga whaito atasi e Yesu. Le ua mori mau Yesu le whai upe toru suma le fitu. O i lato uma lava e o mai a te au, o le taita inga ma le whaasino manga lona tama, na whaapena o na musu ia ai lato. Ao mai la ia Yesu, wai loa fo ia Yesu ona tangata, na au ina mai e lona tama, fa mai la Yesu, te ta lia le lei o tau na, o te le tu lia o tau i fafo. E fōringa mai o le ava noa le tala noa ia Yesu, o lo ta avale, ma ta pele vai o le wati. E lua lava vaenga e masani lava ona tātou whaalongo ina, e le whaatali le tai mo oe moa, e le whaatali fo i le taimi mo oe moa. E pei o nei mana vanga Yesu. O le au ina mai e lo tama o te talia, ma o te le tu lia foi i la tau i fafo. Usi la whaafonga le whai upo e toru suma le vana. A wā o te le i aluifo mai le langi e whai lo lava loto. A o le fina ngalo o le wa awina mai au. Mana tua mai le vaenga le ua o la i ele tala noanga le ua matua wha lupe ma matua ta umanino tu lava Yesu. O ia wana o se ave fe au. Amen. Ai wha mai Yesu, o lena au ina mai, o lona ta malea, e sili fo ia te ia. Nea toi wha manatu o tu whai upule e toru suma e fitu. O i lato uma o fo ina mai ia te au re ta mai o mai i lato ia te o ia foi. E sau ia te au te le tu lia i lato i fafu. A wā o te le i aluifo mai le langi e whai lo ulava loto. Amen. Tātou weo ese lo mai o tātou mātua. E alu lo le fa fenga inga mal fa le tua pe malanga i sa vai pe malanga i uporu ta alo lo fo le fa amuri ta alo le fa mauni le ekalesia po ta i mawurunga na tu tu ele tofa a o le amalanga le fa fenga inga mal fa le tua ni usunga fonu a o le fa mai fa mtalanga Yesu fa pe toru suma le valo a wa o tele i aluifo mai le langi fai lo lava loto Amen. no winga ole whaafanua lea na awina mai e le tamalo na alo pele to atasi. E le ina ia whaia lona lava fina ngalo. A ia mana tua le fe au a le ana le fe au. Amen. Wha maila le whai unga le whai upule e toru suma le varu i lona vaenga lona rua. A o le fina ngalo o le na awina mai a. A wana awina mai a o lo tama ina ia le whaia lo uloto. A ia whaia le fina ngalo o le na awina mai a. Amen. Ia tātou wāwa ai nei whānau fo ia e vai tama mai sa amoa. Te le i o lapta inga mawhautuanga nei mātua. O mai a, mana ia le whi e moa i atua mōli, masikai li fōo ni usila. Au se tālia ma Amerika ma Hawaii, manisi o atu motu. Ngaloa upu. Ngalo o ia le sau e momori le whi au. A le leilo na o langa i ni usila, tau le leia mātua lai. Tāpu tapua i mai whanua. A loka i nei, e le ngata o tau wale ina re whaiu. A o le ngole e ka le siamre nu e sa wai. A o le uwha manatu i Yesu, te le i sau e whai lo lava loto. A ia whai le fina ngalo lo tama o le ana le whi au na o sau wai le neila lo langi. Wha fonga la whai upo e tōru suma le iwa o tātou la tātou le tātou. Whai upo whai o le tātou whasoa. O le nei fo i le fina ngalo lo tama o le wa awina mai au. Ia le mau lava, se tasi wa ia fo ina mai ia te au. A ia o toi whaatu wina o ia i le aso ngā taanga. Lea ua o i le vāenga o le whaolatanga.
o upu e o yaile susunga pa u ma le saunoanga ma fetalainga ma mana Yesu o le ua o ilona toe soifua manu malo mai po lona toe a fio fa adua mai fa mai le fetalainga Yesu fa po toru suma le iva o le nei fo ile fina ngalo o le tama o le ua awina mai ya ia le ma mau se tasi o ia fo ina mai ia tau a ia o toi fa atuina o ia ile aso ngata anga Amen. ma na ia o nei saunoanga ina ia le ma mau se tasi e sau ia Yesu a ia o toi fa atuina mai la tau o e na o atu na o ane na o ifo na fa atu tua na fa longo ma mata tau mausi ta ile tua o ila tau fo ina fa mai Yesu pe ui lava ua feoti ma momoi o lato moenga le tunga mau. Ai ute toi fa atu wina mai lato i le ngata anga. A waha o le fina ngalo na o le atua lo na tama na awina mai. Iai o ia le nunga o le neifonga ele. Pe o feta lainga Yesu i le hao la fonga pupu le o sa kai o le mta upu suma le iwa tu se luka fai upu esa furu. A wana sau e sa ili ma faa ola ile tangata le iloa. He came to seek and to save the lost. Na ia sau e sa ili ma whaaola. Pe tātou te whioti la, pe tātou te whiola foi. A ua tātou ta lia Yesu e vea, ma li ma whaaola e lena o se taimi a e waso umalo so i fuamala uola. A ua nei ngalo. Toi whaatu wina o e Yesu i le aso re ngata anga. I lona toi fo i whaalua mai. E peo na ia whetalai, a whai foi o te alu ma sa uni se mea eno, no foi o tau. O te toi sau. O le male lenga, ma le tu lenga, le mali iua le nae, le pe pelo i lava le fofonga i ova. E toi a fio mai lava Yesu, mo e whaatu o tua, matalia o ia. A fonga la le whai upu muli muli o le muta anga, fo ina le tātou, mata upu le netu la fiafi. O le nei fo i le fina ngalo le ua awina mai au. Ia maua le ola e whaavau e i lato uma o e wā ai le atali, ma whaatua tua i a te ia, o te toe whaatu ina fo i lato i le aso ngātanga. So o a whai upu ia e lua o tā ua ma whaai u sau noanga ma male lenga Yesu whai upu e tolus furu mara iwa, ma le whai upu e whase furu, o te toe whaatu ina i le ngātanga. Whai ala si pao a te lele, whai upu le whase furu. Ma Yesu o le nei fo i le fina ngalo o le na awina mai a, mai tau mai, pa anga le toi whaola ola le lua i alofa. Ma tua e pele le loto le au soifua ma tutua. Tei nane sunga i whaafenga inga tau le langi ma whale tua. No fua to e ka le sia i sa moe fiama. So sta whaola langi. Pa anga ma maia le nei whaasoa. Ta ua whaafia Yesu i ana sauno anga le whai upu le toru varu toru iwa ma le whaasifu le upu leo le fina ngalo. O le fina ngalo lona tama na awina mai ai oia. O le nei foi le fina ngalo o le ua awina mai ia maua le ola e whaavavau. E i lato uma o ewa ai i le atali. Lona winga e le ngata le watala noa Yesu le wa ainga i o mata anga sala i le taimi lea a o li utino ta ngata Yesu. Ai o mata fo ina na tari tonu ya Yesu e toi whaali ali ma Yesu ilo na fio whaalua mai o la tau fo fonga fo ina e feala mai le tunga mauna mo moe ai i se taimi puu ma le whaatau wa ma la tau whape atu whaahuta ilo mātou wa li i wa leva na mātou whaataritari ai ai whaafonga atu le si ufo fonga mai le langi le au na le ie ma le wha maoni ulu fale maia i le fia o lo wali. Fa mai leo le fai unga o le fai upuna e fase furu. Ma whaatu o tua i a te ia, o te toe tu uina fo i la tou, o te toe whaatu uina fo i la tou i le aso ngata anga. Le asau mai tau mai, o pe pelo ni tala i o te fai atu. Le ngata sau noa Yesu i ta ngata i a feola. A lefa mai na te toe whaatu uina mai la tou i le aso ngata anga. Samu ai. Amu ia oile ni tu la fiafi. Le wa e langona por kalame mamana le atua. I le taimi e le taitaiona ho ia ilo tātou wola. Pe tātou te momoe ma tātou malo loyo tātou moenga. E le isi e oti loa o ko meti loa le alu le langi. Pe o filio Sofia le ta te vava ai atua i lava i lunga o le Facebook.
alofa atu ia nana, alofa atu, le ai se por kalame fa pena le lang, fi oti ona malo rolea, e fa atali le toia fio fa alua mai, fa mai ona fa ngua leo ila tō mai o lato tunga mau, ai o e o lo so i fua ma fe o la pea, o le a lato mata atu le fio mai o Yesu, ale se senga la, o le na oti ele italia Yesu, fa mai no na ala mai lava ilona tunga mau, ba ai atu, taia ele pupula ma le matau tio Yehova, ona toi fano leo ila tō, fa atalitali le toi tutu lona lua. O le afio mai lau Yesu, le fa mai ele tātou tus feitau fa upu. E fa asa fulo, fina ngalo lona tama, le na awina mai o ia le awe au mo o e moa. Ia tātou tutu umahatu, e fa atalitali, i le aso ngata anga o le toi fio fa alua mai o keriso, o le toi tutu na te tauna tātou tutu ai, i tātou o e talitonu ia Yesu. A o le toi tutu lona lua, e na o satani, ma na au o le pongisa, o le afa masino ina, i le toi tutu lona lua, po le the second resurrection. Ia, tauna ianga le leile atua, o Yesu lava ia, o le mala mamoni, o ia o le vaipuna, o ia foi, o le areto le ola. Tātou whai u le talo. Lo mātou tamai o i le langi, a o mātou langona le u leo, mai lo no fali le netu la fiafia te tau ina awani fa ma au mātou loto. Su e fo ia mātou tuspa ia ma mātou sa ili e pe o le tūlanga na matua o foi Paulo au tā lai lana misiona i Perea. Mai na vava ai atu Paulo le mele na matau tia i tangata Perea awa a umona la unga le au na le tua na hole i o la tau fale to e sa ili pe moni meia na la unga. Pa pena fo le tangata sa ili te tauna le ngata e whalongo ai to i whaia lana vaenga sa e susu em sa ili tuspa ia pe moni nei mea o mātou tala tala. Wai le o le ngia o tangata i upu mamana o loo wha manatu pea. E wha maana malama le isi mau o a fionga mamana le atua. Ai le mawhaiona mātou pelo ngia ta maale wha fufonga lau whanau ino mātou langona mani filosofia le tonu malele sa. Ta talo mo la to i fale pui fale mai lo ia ile malo ale apusi o to fanga ma le tuli o le fala ifu ma to te talo ia le au mana te talo foi mo ainga o lo ia ile lo fonga malini o no le bala au le oti ia le ie fa ma fana fa mai se lo nganga o i ma to foi lo la ngona pele oti ya so umo le olanga fa manatu mai le tu maule ola o i ma to o tangata o le olanga nei ai o le ola o le mea no fa anuia le au fa fonga au te tu la fo ina ila to nei po o se tasi wala ngona lau ia faia ma vi inga o lau fio fa anuia sa moi ta fa fio le lau lang fa anuia fo ila ona ia le sunga ia teito mo le fritua mo le no fa alu so la to fo au ona ia le sunga le osi taulanga ma le fritua mo le pa ia le ekalesia fa anuia ekalesia fia i sa mo na lua maso sta fa la lang te ulanga tapu ia ainga o lo ta se o lo fina ngalo fola fa manuia ma ia fai malo lo ina la la tu ngaruenga fa manuia fo ini so por kalame la o fenga ruenga ma fali tu lo muri mai manuia le fa fonga maua sa mo a mato moe ma malo lo mato mapu atu yo au mamana ai esa pai ma fisi mato le mata ita o le fili mana ufana fana fa tusa i le pōri uri o le pōngi sa le pō. Wha manuia lau o nei nei atu o wha, mātou sauni fwoi malanga atu le ala, ta i lau o fio. Tu mau maia ta mai o mātou lungo malava, le lofa tu no lau fio, le maftanga mafana whana mlua nganga sa, ma le maftanga ma Yesu e le au noa, nei e ho o i le wha vavau e wha vavau lava. Amen. Amen. Sili
mai o mai. Tātou wō ne whāne o le ri. Se pongmani everlasting praise ne poi vanga le po. Pamai atu ele tātou proclame pe ponga mano le atu no. Toi whaolola le urua i alofa. Tepena ina sunga to ina ya to ala mana putu. Pāpunu ea pāpina poi le sunga to ina ya to whāma. Pepe mori pa mano mana pāptai. Ia na au ona tepena ina nei proclame mātanga pia pia pionga pa ia lo tātou atua. Le suli o tātou vai on mamlama i o tātou wala. Maoni nganga mo i maron malo. Muriel po ia tu dunga wala. Sunga to ina tu wala pe po sunga to ina to pas pa ponga po i. O le tātou proclame le nā le vai a spola sao mo mua. I le tu lae manu i le pola sa. Pe au dia le alofa mananga lero tātou atua. Pitu minute ona tāna le tu lae ima tāna ima man manole upamoni. Pastor Titi sana pea man partu ha tani ata ulungai po leo stau tua nei po. Ta tono maro le ilau tā po inga sa boha e maso le nao i maota malawa. Ma lofa tainfa ma losi. Ta po inga le mamlamo tuane atu. E a maso leo sa muli muli nei masina o aperila. Luolu lima ma lolfo lau o le vinga po i le tua. Tau si mai lo to so fua mo tātou vola. Leo tātou angai atu fai unga po i o le nei po i. Masina i le matango fia lo tātou tua. Ia maulunga pēr lona vi inga e pāmau. Lewa tāpena mai ia sunga a titi sa le pēr marpatua a tāni al tātou proclame manu malo le upumoni. Hai e manuia pāsaunga le manu le tātou tunu i le ne po i vaenga o le fiafi. Ia mai le tātou pesena. Toro birute o na taro le tu la iwa smela pa ponga sa mo tato proclame manu mano le moni.
Ia tatala lau whaalogo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau Le bala bala ba foilea io wala e papoto ai patonu ai ne soi puanga o la upu e paia e ai le mana Thank you, Father. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. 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 We worship you, Father. Eleia masesi. Lo mato watua. Eleia masesi atua. He tutusa malawa fio tama. Amen. Ona ona tua moni to tasi lawa fio leo soifua e whawawau. Te tau mono mea tamai lawa fio le whawhetai. Praise God. Le whamanu o le whanhene inga. Hallelujah. O se vi inga lo mātou atua. Ia vi o e whawawau tama. Whawhteitele. Father, whawhteitele mea uma I teimi uma. Amen. Le ne yaso. Ale nei fo ia fiafi iluna. Whaua wina tama. Le tawalanga ina. Praise God. Whamalo si au ila upomoni. Tiu olofa me umatama. Anga leila mateina si o lava ina whaiwina. Anga lelei so se sa mo whafufonga le nea fiafi. O so se teimi foi tama. Whatonu peona e wheta lai la upu e le foifua. Praise God. Siri o wala siri ese loa lofa tunoa. Lo lava fina ngalo ia wane whano se tasi. Atia lo mantu whata waa wana oni au ne tama e whaungaina. Amen. Molo malo molo vi inga. O malo puipuia I oa awalofa. O tangata. So se me o iai. Nei maso ume o lawa I le whawawau. Whaaftaita mai le foifua le nefi afi. Ia vi ia oi. Praise God. Ia vi ia oi ala ia Yesu le te talo le whaaftai. Hallelujah. Amen and amen. Thank you, Amen. Lord. Praise God. Thank you, Father. Praise God. Praise your holy mighty name. Ia vi ia lo whamalanga leo le tua. Le nei fo I tu la le fiafi. Pena ona au lia mai fo le nei hitu la I o lo tu mau lava le wha maoni. Ma le alofa le tua I le onoa. Ia pena ona tu atu le au whatalofa. Ma whawhelo ai atu le tātou por kalame e manu malo le upumoni. Isi o tātou atu no pele o Samoa. Whatalofa atu. Soifua manuia I le swafa whapepelo Yesu Kiriso. Amen. Whatalofa atu ai iso se whawhiangainga lava o e tāla I le upumoni o le tua. Langang sua e whale tua. Whatalofa atu. Amen. Whatalofa atu fo e au sinsino Samoa. Ta mama tina matua. Uso matua ngane se ia o lava ialo ma whanau. Whatalofa atu.
Whatalo whātu fo I tātou paanga māsani o tātou Port-Kalame. Ia mai se fo I lo no whata po ai whamanue ina loto. Ia no whatalo fo e wale nei Port-Kalame whaonga ina lau au nā whatau wa o titi salipea. Whatalo whātu. Whatalo whātu fo I tātou viewers I lunga le Facebook, le YouTube. Ia whea lava lo au atuai le au nanga le nei ala liu. Whatalo whātu. Whatalo whātu fuleu au na ia taito ia le mātou ngā lue nea fiafi. Mālo lava le whamalo si whamanuia tele le atu e lau sunga ma le ainga. Ia whatalo whātu fo I le auso. Le nea fiafi taitonu I lo no whatapua I mai. I New Zealand nei, Samoa, ma Australia. Ia whapena le whanau lo tapua I mai. Ia na lasi leo lau whatalo whai le nea fiafi. Ia le sunga ia titi wana o se au na whatau wa alava. Whaonga aina I le atua. Tau moli le upu mai le fionga pa ia le atua. Ia taitonu lava le whaunga mana o le atua. Lo maua I pela o sunga le maalosi a wale. Fulfula ina le upu mai le fionga pa ia le atua. Ia ona whai ua tua I leo lau whatalo whai le nea fiafia no se whai upu lava mai la fionga pa ia le atua e tau e moli ma whamanatu ia te ui. Ia o ngā foi mo oe, ia o ngā foi mo I mā ua. Whai mai le whamalo sia Paulo I le tūsia ki Korinito. A lofa tangata I le atua. Si la fia I le atua le tangata. Io na e nofola ia me e toi mānatu. O le asau me o whai e tau I ele a lofa o le atua. O e iloa, o e sila fia, o iloa I le atua lo tangata. O e alofa malfa maoni I le atua. I holo ia te o le tali le nā fesili. Ia ona o sa whamalosi lava. Au wane I ele li. Au au le tusiana o Korinito lo toi whaapea mai ai. Ai se tasi ele alofa I le li o Yesu Keriso. Ana tema maranata. Samoa e ia. O le tamā o le tina taitai siau a inga, a velau whanau I le alii. E tele mawhaia. A tonu e whati ngata linga le nei Port-Kalame ia te ui. E tele mawhaia le to sa le atua. Lo anga mai. E tuai lava. A e o mai lava to sa le atua. A lo whailo a inga. I ele ele maliu fua Keriso. Uman maliu Yesu fasa o loto ia te oi, fasa o loto ia te maua. Fo ia belevi inga I le atua. Ia whamanu ia tele le atua I le nea fiafi. I le tātou Port-Kalame. Ia mai se le au na le angalue nea fiafi le swafa whapepele o Yesu. Praise God. Amen. Amen. Ia le li. Praise the Lord. Alofa le tangata I le atua. Ua sila fia I le atua le na tangata. Amen. Beautiful. Beautiful. Hallelujah. Hallelujah. E kaulenga nganari. Ya, na o whakalo whakwali I siau pele. Soi fua manuia. I le lofo le tua. Na tunu e pele I le loto. Na tunu o loo. Nofta talo masiti e lumo le tua. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Anga leila li nefiafi. Yeah. Maloli, my dear. Praise the Lord. A tango fie fo I sina whamalosi Praise God. A lofa le tangata I le tua ua sila fia I le tua le na tangata. Ia isa ue masifasi. Helo I tauna e muli ai. Hallelujah. Tu singa mo mua la apostolo le kale sia Korinito whai ua e mai. A iei fui la maskanga kai le lofa I le tua. Ia. Ua laule iunga. Mai let that person be a curse. Manatu ile si kemi foi le ua mafa sa unua ngā paulo pea manatu ile alofa tu noa. Ai e tu le tu langa ma e se vai o kamaloa. Le tangata o le tua. Ina ua wha malama ine le tua I le mawalunga o le alofa tu noa la maliwa Yesu. I au te tali tonu e mwhaifuina e la fōa le upulea. Pea e malama I le fatu ole alofa tu noa o le tua. Le mafu anga na laina maliu Yesu.
Anga leile tua ia te oile na fiafi tolu fitu tasilima iwa tolu. Le numera mfaina e wala au mai ai. Tapena foi le au auna. Sunga la o ia taito. Ia fasoso mai pe a e mana o mia se fesosoni. Let me say this tonight. Ia eshe fo ia ai. Ole mo morko ni tolo mtau pe se full lima. Ia for those olo fa fonga ne fiafi ia se vaenga ole na mtau pe te mana o mia le fesosoni po se fai tau e sa e fai tau ele tusi le matau pu mo morko ni tu sulima e te mana o mia le fesosoni. Yeah, you are most welcome. E te wala au mai, e leo se tala inga o se lotu, E leo se kala inga o se loku se kako wamio. O le tala inga, o le mawalunga, sili ese, whamaoni o le lofa tu noa, o le tua, e ala i le maliwa lo nalo bele. Ia, via le ri, ia. Ia, te tala atu le nea fiafi. Ia, pia whai o eskangaka ki fifia whai kau kuspa. Ia, i se meo le mtau pule na, mo morko nito mtau pu sulima. Ai voi se si mau po se si vaenga tu spa ia te fia malama ai te fia mana mia soani iona wa onga ya most welcome ele fa pe o kalonga ko o siri o i lo se mea fa maulalo ale loto ai ona o le vala au le tua ya it's an honor hallelujah ele pu foi le either use it or you lose it ya o le fa ngaina ya Pefona tue wha manantu e paulo ia i lo nantali wha le anganga o Timoteo. Ile si kei masole, se wha mumule me alofa. Langa ale mumulo ia ua pefua. Le wala aula le tua le tangata. Ia ese o tantou tangata, ia ese o tantou wala wina. Ai ua me uma. O le tua tantou te wha moe ai. O le tua na mua i alofa mai. O le tua e vi ia e whavavau. O le ale toa inga whaongaine, whaonga ai e le tua le tangata soifu, o le ale toa inga maulunga o le alava. Ia ua lava ni ngalo i ante oai. O ia, na mataina. O ia foi, e toe whai wina. O ia foi, e foi a te ia le vi inga. E le whaoa se si le vi inga o le tua. So se vaenga lava e meselo na tūlanga, awa wina pe te tau, pe le te tau. Ona a o wina fa malo sia wa esele o wina le upole tu wa ilun tulanga fa mala malama ia male tulanga lo le o wina ile tulanga it's a must for us amen ona usita ia peolaina ia ese senga no me so soni ia tamaha ilo loto so soni le nganga le tu yo tanto loto samo le tu no pele ia pe ona fa so ka ko ngula ko ngulanga e se foi ia le loko vaunga kao ka ngaka ma le loko mapo loko ka ngaka ma le ia le ngata foi le akalongo foi le tūlanga whale soifuanga whale Samoa e se foi le e si ia i lunga le piko ka ngaka ia lo foi kulangi ma le kou kou afio anga o kou kupu anga o kou o whalu penga and all this and that. Ai te malama no le tuspa, ia malama le mena tupu i lungo Santa lo, ia ona e ngangana le osu ila ngangana. O le ala ngangana e mawhaina e ngangana, ia o le ngangana e whapenei, le tua, whawhetai ai lo walofa. Whawhetai te le awa e manantu mai, whawhetai a. Whawhetai a tuata maua e whapupula o mantou manta sa o mantou tau aso. Sa mantou le lavalava. Le lo pala o le o langa sa tulou. Ia sa tātou whamawalunga whaleilonga whawarwale ai. Mita vale mea ngata i lalo nei. Tala tuspa ia. Aleluia. Aleluia. Me nantau tino ai Paulo whamai e le o mea ua waaia mātou te whamoe ma whatuatua iai no. Aisea, o mea ua waaia o mea ia e ngata, e mawai, e muta, e iai le end. O mea le o waaia. Ia, o mea lana e pesure la apostolo mai o mea vi ia leli e mafua uma nei mea uma sa mo le tunu pele ona o le whaolatanga ona o le mawalunga o le maliwa Yesu o le mafuanga fuina e talatano ne fiafina o te tala le lainga ia kalkalungo ko pe se loko fifia kalkalungo ia Yesu mo lo nalof o mafuanga ia leina e whafofonga ia we teita o te mautino ai feo lo alko kelo la le fia ia pe falong mai o aula o kalango ai I mata upu ia o mo le aveo tangata ma poskolo ai le ngia poskolo tu samarupu ia au teita
O le fesoasoani atu i le fesoasoani mai o le agaga paia o le atua e tusa ma le upu. E o foi le mo cha upu se furua ia e pa i loinga e le fia ai. Ta te ongo sa ia ongo le lofo le atua. Te whawhitai ia te mai le malosi ia. Ia e kalangoa e kau alanga lava. Talia, le talia, kau ai maa, le alko i ngā wheku mai, ia e tala noa tua i le alofa. Whawhitai ia i le tua le malosi, whale nganga, o ngā lua ilo nā nganga, pa ia i te tonu o le tangata whaatau waa, e whaanganga ina i le alofa o le tua, o mea ua fo i mai i le tua, o mea ua foa i foina, e ala i le ngalue o le nganga pa ia o le tua. A o whena tala noa antu, mai whaafonga meu, aulaka kalangoa le sapaki, kula fongo, I know for sure o lātou lai lātou te whaia, o lātou fo ia e tele na le fia mai, and I also know for sure wa iai fo i matangata, sa lātou le malamalama, ai whawhitai le tua, ua wha malamalama ina, ua whesoasoani, i le whesoasoani o le nganga pa ia, e tala, le tusi pa ia, le kusi pa ia le ngako la iki mai ia, o ai ar sa moa makua o lo soifua le teimi nei, ia fai se sa monga ua kuspa ia le nga. Le o mai lava le nei taimi. Hallelujah. Whawhitai ia i le tua. Ia le leo se tala ingo se lotu. Leo se kala ingo se loku. I don't even want to waste my time e kalangoa i. I le wingo le tala. Pea kalango fule. O ia sidi, o le mako loku le, o le mako loku nga mua, o le mako loku e kokele, o le mako loku ea. O le mako loku nga ku wailing iu ngai fea. I don't even want to waste my time e kalangoa i ngā mea. Manatu pe te fia malamalama pe te fia whaafsiringia le pol kalame nei tu lou, e tala noa antu e vangi aku wa onga, so se e kale sia i lato wa onga weda wa oina tu samala upu pele ai. Ia, tu lou wa, ngā le fusi maua lo fusi pau, and allow me. I can go deeper. Hallelujah, knowing ia e valu kalinga e kaupipi wa ingu fuanga ki ngu fuailunga pea o ngā kala. Ia e o te whaaloalo tele nga lua le nganga o le tua. At God's own time. O le lawa te whaafunga niso teimi. Ia whaima pesa, ia whaima okwakunga niso kama i me fua ia. Whai mali. O le tō tele, e mautino, o le tō tele, o le malamalama. O le tō tele, o le malamalama. Ia na watu si kamo pekelu, ka lo whai si kamo pekelu, ia whaafukai le li. Nana o pai kasi ai le whai unga, ke lole unga pekelu, ele fisi ngial manguia wai, ua ka malo pira, kako whailo ai ngā, malo foi le, malo le wha malo foi le, ke kalkongu ngā foi kapo ia maia, ia lau kama mo, ele kama mo e aku, weda o se iukai apo se elengi o e ua ana inga le maliwa Yesu Keriso. E lau tala no antu whai tangata swafa ia peche, rusole, mole tūlanga o le malamalama. Ai mantua, o le mulimuli. O le awauna i le tua soifua, le tua moni e tō tasi. O le mea whinga kā kele, here you are, following the one o le te mawhawhau o ia lea. Eina ua tā pena ma tūlata i teimi o le ri ia. Whataunu uai lona alofa tu noa le whao la tanga anto toa mo so se ngangana i so se lanu. Au whasauni lai anga ia tūna, ia whamaina, ia, whai roa ma, apa kule rima iau kei, o ia mai ale, whai le mulmurunga o la wari ia, whaasolo solo aku, aleluia, o le au aku whorka mai kiki o pekeru, so le langa whorka mai kiki e se fwoi le whaalonka, ia, ai ono le malamalama, ai ono le i, pe fwoi ona vavalo ma whai atu Yesu pekeru, ia, oe, ia ole protection le ole soifua oe o ela titi ia fa penga ona e taulelea ia ke fa penga ke loko ma ama loko fa ke fa le ai o longa makua se ki al kamanga aisha e fusi ma ave oe e tanga me ke le loko ia ole ala wingo na fam talanga when you become ole tanga matua fa le nganga ole alima tai le nganga pa I ole tua ia te oe even me te le mana oe aluai even sometimes I upa ke le manga o momoli anga lua le nganga o le ntua, if you are, o se tenga tau matua wha le nganga. E whangangana e wha o le tua I ona tūlanga I te le malamalama le telo teimi, even I le whaafafonga nisi le telo teimi. Ia lau tue fwoi mai, Pira, ia, so mai, ia wa oki a ele, kau apa ku Yesu e mulu vai o kamai ki kia mei, leri ie, awa, ele ai ke le mulu o ka vai, leri ie, se malie mai lau sunga, mangai mangaku e ka maku foi kai kaka ku ye lo kaka ngaka ngaka peses
A whai o Iesu lo matai. A whai o ia lea. Whawhenga sau lo matai. Pea fua la ia soi fuanga mal mawhau wha Samoa. E makua whainga ka kere le makaile la ku. Whai whi awa kuska mai kiki. I le mawhau le wha Samoa. Le mawhau tu lo. Owe keika le mawhau le pong sa il Samoa. Ole ha. Le mange iwa pelanga o makai. Oi lo le. La e ulako e whain mea ngai. Fai maria kaku. E mai lupo Yesu se pira se na voila e. E mai peke le ai ke le whai ole mea ngai. Ai ole mananto penteru. Oi lo matai. Oi lo watua. E ne mwhainga kaunga e kaunga. Vi ole li alme fo ye ka ke mga kuai. Ole maria fo tangata. Naka kaunga amakalole mea. Kaulonga whapea kusonga mangaku. Le li ese le ka kaunga whaia ia mako. Asi nga whakari ase i ofo ia ke ia. E nga okolo fo Iesu e i oko langa sunga me mai ia. O salo fo ko inga. Ai ono le malama si a wauna talo whai. Ai whaftai le tua. Na whaalongo loa. Malama. O le kaua fo inga ia le inga. Awe keika. Ai fai ngai keika ai le mawhai al pol kalame o alke mal pol kalame ki lau le ki o ke ki hika. So iei kalangi o lau le ki o. So iei kalangi po ngaki whalongo mai le. O whea lawa, ke fongi whatever. So iai, aisea, ole upu, ole alofa. Ole porkalame, ole alofa tu noa. E leo se tala inga o se lotu. Ai ole wha malosi, ole wha manatu, ole tau alanga e wha te tau Samoa. Ia Yesu malona maliu. Vi ia le ri. Ia lalmen kupu ia pira. Ia ole ngā whai aku wa alai oso mai ala muku. E kua la mo ia tere. Le ai. Ia wake ia la. Aleluia. E de anga kel foi mele mol ka wasol kanga ka le mala. E de anga kel soli. Ia vai le wake nga vai wake ile fa longo mai pira. Vai fa longo foi la yo koringa. Ele kua mai la we. If you don't allow me, o te mulu yo vai. Talo foi la le iso tofi fatasima. Il mele ke fola wengi. So wo ke ko malo. Ke ko malo valo kwa chori. Se foi ia me. Nga ke ia pupula makau sikai lo ave mai ai. Fakali le ali. Awala na o vai. Ia vai ile fo o manga oso foi fai ko anga pupula makamai vai. Ai se fa pe fu sanga fam kalang ala pe fa. Faka ele umama ko mala wali. Ai oso for ko inga ngai ia. Nangal me voi ali. Langa o inga pupula mo te pi ile me voi ngal pi wele manga ko fa la vela vesis. Hallelujah. Amen. Ia fai ma vesa wa amen. Vesa pati e vi ai tama. Au ke ma fu pe finga ko ki fa fonga mangisi. Ai kau pisa kakanga ka fa soli. Ia akanga foi ke kau waso ia. Fa longo le yo le o flow le fionga le tu ne via amen. Ia le yo. Yo le almente pu yo le na. Pa suil fam talanga. Mafua na suil fam talanga ina ua malama. Le mafau ma le loto. Ina ua falongo atu fetalai mai Yesu mai soli o aila ngala li o. Anki sa ola i ka ko pe ava ia misi ina vangole. Saulo mal fam talanga fe mai leli e. Na wala no vai fa man mole. Ai a pe faka ele umolaka ika. A pe faka ele ngo falongo ku soli. Soli manga ia. These are some of the reasons Samoa kalangoa kur kelo kaimi kalangoa fo ile lofo le tua kalangoa le ngalua le ngango le tua at the same time osila fia le tua le loto fa mawalalo o lo momoli ele fe au sometimes ya ka ki kalangoa maloka malam lama ese umaka ka fa fonga kelo kaimi o lo yel tanga tele fa la inga o yel kanga ka fa la inga pepe yel kanga ka o so aku le nga ko ngo yel kanga ka o matua. So, o le ngalua o le ngango le tua, so ni ina ia mwhai o ngā umal por kalame so se taimi, o kofol kanga masianga sianga kai, si wanga ngā e ke whakamanga, lau whafafonga le te tala i eiro lotu. Ia o ngā manguia leo kanga ka whalongo, ia whale kongu kako. Anyway, at the end of the day, e le foi fua lana upu, o le tua na whetalai. E le foi fua. E le talia nisi, o lo pumoni ma le mauti noa e le foi fua nisi. E le maliu fua Yesu Keriso le taunga tau le tauna maliu mo tangata soi fua uma at the end of the day wa mauti noa pe lea mana ia e nisi.
E le foi fuenisi. And I'm so grateful and thankful to the Lord always. O le ngalue o lona a nganga pa ia a whael whamtalanga le tusi pa ia o le tutongi o le anga sala o le oti. Lona winga. E o kako uma o levan kaun kako whioki. Kako uma pere ai ka au kei oi. Hallelujah. Whawhitai e le tua a whawhitai. Hallelujah. Ono le lofo le tua. Ia mese ana i alo ma whanau ia woi tutonu o le whaalotanga. E soi fua ifo ma tutupu ifo. Ia o mantua, ia o tangata o la fo ua wha maulalo ma wha tuatua ia Yesu. They are already surrender to the Lord. E ala ia Yesu ke riso lena wha sataruina. Ia, o e se la le levo la wali inga pe ele i kofo la wali inga ele lo palang kako ua mai, e kako ia nga en kako ua nga solo ma kako ki kifa solo ile anga sala ma kako whaia mio maka ngama. Whatever, you name it. E kasi ala upunga e wha, e kaua wha ia koa ia el whamtalanga la apostolo vai mai ia, na tātou e se uma mai lea tua. O le alal koe ngalu e se ngai alu e se, ngai alu e se kako o e se uma. O le alal kuri mango whare mea ngai e sea, ia. O whare kamalingi, o whare ngiu, o whare ngai whawhekai ai lea tua. Manelo upula apostolo mai e, sa whapenafo e nisi o tou. Ai whawhetai ua whata e lea o tou le lofo le tua. Wanga le leile tua. I love to claim that. O au lesina, o au lesina kanga nga whawhekai le lofo le tua suri. Amen. Nga le whawhekai o la se upu. O nge upu tangata whamatala, o nge upu. Hallelujah, hallelujah. O nge upu tangata Samoa. Samoa le tunu beli. Nga le koe, just pause for a minute. Koe se uma o mawhawhonga po anyo ko whinga o anyo kulanga o lase soa whamakai o po eska kamile o ngea pea. Just think for a moment, please. Se atua i nā lofa. Amen. Se atua i nā lofa. Se atua i nā whamaoni. Leise anga sala, e leise pepelo, ia te ia, e a fio mai. Tau ave o tātou whale tonu. Tau ave o tātou leanga. Tau ave o tātou sese mo tātou wangsala. Ma tutu i rungo le sa tau. Sa mua le tunu pele. Ia, vi haleli. A tonu ele o lango menisi. A whaptei le tu alo ngalua pelo na nganga pa ia. E le whapavau pena finau le nganga o le tua martanganta. E tau alanga pea. Tau alanga pea. Whamanatu pea, le lofa, tu noa, sili ese o le tua Samoa. Kai manatu ai nisi o mea, ia. O nge upu a tātou, e le mawhainga langu le lofa le tua ni a tātou upu soli. E lui loka loko sole, kemil kusi o ngaluenga. Sau ngaluenga sole. Aleluia, o lau alu ngaluenga, lau nale mea, ngalua le ngango le tua ua. Ka whea kule manguia o le lofa tunua e ala ili whaalutanga o tau alanga la ua apostolo pena whetalaima polkalame e Yesu ve mai a o e whainu umalawa. Ia le li, ma so o le li i apo e fo i ola e tusa ma le tua maluna fina ngalo. Ala wingal tala, so le ila ke minga. A whakia i masa wa inga ngisi la uso. Ale upula nganga whaia la wali inga e se le lui fo i lote tangata sori. Ia le wale vanga alu ngaluenga e whai mai nganga. Anga le sa wa inga. Anga le feko aia ma le si maki ngā mawhainga ka o le ua unanga whai mai soli. O le fua kako ua o ngā soli. O kari. O kako ngā whaia se mea e kaula pia. O au le ngā whaia le mea ngā. O au ngā whaku aku le piko ngā. O au ngā whakau kau waifo le mea le ngali. O au ngā whaalau ke le aku le ngale piko le whale. Sorry, they are nothing. Ele pole sila a le atua i se me tasi. Masangi anga lafo i se uso ya taito tulou ya le uso matua foi. Le wauna. Masangi anga whalongo lafo i taito luponga ele ha. Ele o kufua le rangi. Ele pole sila a le atua i se me tasi Samoa. Via le ri. Praise the Lord, le tua. Se le whamaulalo le loto ono le mawalungo le lofo le nei atua. Onge upu tātou Samoa. Onge upu tātou. Se tua i nā lofa, se ta mā i nā wha maoni. A se kakukala.
Hallelujah. Nana toi ma natu ama e. Ko sila ma. Mfain so toi liu se ko fama. Hallelujah. Simba ngia upulunga. Praise the Lord, mai ka le tu soli anga le o ki nga ma venga ka soli le fai mai soli. Le la foka ka ko wa nga soli. Au ka ko fai lo si me vo kwa fai se me va kwa o nga me. Ia o ma ko fai nga fai nga me. Ai fa fonga mai ke fa penga o la u talo sanga o la u fautuanga o la u te talo ia te oi. Fa fitai o fai se me mo le tu. O ke mika ai. O ke mika fa valvale ai ranga me so o lo fa vi ingai. Koe fa ai ko so muri me vai tama a fenga fese kala fa penga ningi fo yasu. Ia fa sau tala ia tama ia fa malulu tua fa mangalo mai ita waka. Wa nga fo ile fe aule ne fi ko fa manga ku kai le ka ika o lo lava lo fa tu no se malo si wa fo me o te au na tua ia te oi. Amen. O te au na ia te oi. Le malima ma vai o la fe au malo ngoluenga. Samoa au se vai fea fo se kai ka fa penga se le se ka ko wa mionga se ko fa sol muri ko kala ko fa sa wa hallelujah praise the Lord na e puna ta we Paulo na o fa ye lo le malama ma lo le fa tu ngal kile kai mi ka ko le malama ia atonu le malama ia fo ya la wali fo ile la wo lo ia la nga fa ke la nga spirit le ka o ku spa yo la spirit fa palamo al kama foi ngale ki nganga ilo el mesese ala fa ul moloa manga ole vi inga manga ul kama ainga ya pola ngal me kupu ay ole me kupu ya ngale ile lo fole tu praise the Lord samola tunu pele vi ole ri samola lo tatu lo to ile ri se mangua ngala nga ke foi mele ole usi kaisol ke ial kala ngoa ko le asingele ka kala le asingi langa ke le mengel le uska samo uso wauna fai feau kai o fa fonga ele anga ke le mengel le uska a le fainga cha o le uska ka lo fai kanga ka ngai la lo te inga tonga chale chau tangata o le toto na malingi na maliu Yesu fa sa loto le tangata fa mole ele maliu fa polonga ele o maliu Yesu fa sa lo kwa sila mai sole makwa avenga fa o le simeli kanga kusikolu sele vi ele elo fa Yesu ya joy elo fa Yesu ya joy ele hallelujah Lord hallelujah vi ia o chama fa te tele le lo fo le ia tatu wa mi sole le sikala ingo se loku sole le sikala ingo se loku fa maloa ya mulia tu fa malo fa tai so se Samoa so se au na lo ola tu sa malupu maloa fa malo o le tu ta wi el tangata wi le a fai foi nga kinga lue ele o por kalambe le tu ele ke fa nga ingo i rungo me fa pende le platform le o ina mal tala ingo po le tu ia ili fa pe o CDA pai CDA ia ese fa nga ino tatu tangata o le me ia mautinoa ia vi ia le tu me tantu te faia o le awai o le tu ma le vi ia o le tu o le me CDA nan tau amen vi le praise the Lord hello por apostolo maia kokoles fa susules o le tua na te fatu puina o le tua na te tawia e tusa ma le tangata malana o lo fai o le tua o ia le nai o me uma wana oni ia wau na e fatu va o tatou tangata anga leile tua ia te o le nefiafi ia le li aiwa ia malu ale onsai au kalkala ngoa ku nga kala le vangoa ia fai au e fitfidi ia oe na la vele ile au kako au uso pole au fafonga Samoa e makale manga o ele uar ki ole me ia malo ale onsai ia le knowing for sure ia e fesili de sitanga tai de sitembio no manatu la fie malam malesi foi manatu va pe ia inga o ke male mamla ia akele si la fia o la vesili la mangingo so soange ko kele o la foi e struck oil na fesili tas ia ele faina ele lo fo le tu on tapu na le manatu taltano ne fiafi tapu le mo ko ni te sulima o te tonu le tapu na lo ta uaima tala no ila apostolo Paulo e fa te tau ile
ia ele mele ai e uia e le ja o ngal tu spa ia fa e o mai ma fa pe mai tatu te fa ngang kuinga yaso sei tu lo o te ita e uia fa pau yaso le ole e seka Easter it's very evil me tonu tu ol mena ia ai ole fa soa ma le tal sanga sa mo na tunu pele ia taula la o sila i le mena tupu ia po Yesu i le taimi na maliu ai mana tua lo na lo fatu no le tala na tu spa ia pe ona faile fa mantunga ha ona faile fa mantunga fe mai Paulo ia o te o le mena o mo mai a Yesu ia na wa o foi la Paulo le kalesia o i e mana tua ia tatu le maliu o Yesu mo mo la konito mta posuli mana ta uaina le mai la apostolo o la o nga mo le te tau no tala no ina mta wala ngaina Yesu na maliu tanumia toe soifua manu malo mai ia leri fa yang kala ngoma fa malama so se vai nga le upo le tu le fsoni le nga pa ia ai le si me si dia kun ka ua ma tau ono no me ona tau ala ngaina Samoa ia pe mua i tau alanga foi o le maliu o Yesu tala no le maliu o Yesu fso swani tangata ina ia mafai ona manatu le tangata mafa pe foi lona lotu fai e moni o tital tonu na maliu Yesu mo au o le ala sa o meo fai e tali atu ai le alofo le nei atua ke leo le kaua le fesiri la kiki alanga o le kele i o Samoa o le afso swangi o la tu loto ma fa peifo here instead of o le kau kalangoma mahalu ele keimi awa o pai mala faima awa o le va o fema just let's talk about no le faku a gol kuspa ielanga the whole Bible o le faku le nga Yesu na fa asa tawina amen so swani atatu nasa o meu fai e tau e tuai ia avese le uputawi walanga ele kukusa mai le mafai afo ia ele lanu o la sau tali te tali e tuai le nei tuai lo nalofa o te mautinoa ma te mautinoa lava anga le lengi si sa mo ia ki o peku ke ainga peku ke le ainga peku ke ngu o lo pumongia e ke ele ngalo na tangata nang le ia te oia e sao e moni e mautinoa ole mana tua ya me si ala pe fa pe fisi mafa pe ke lesi me nga le le ki oi no out of the blue ke le mafa fo winga ole me wa mautinoa ele ngalo le natangata ya te oi which is se meleanga e ye yo na vaenga pui e tatu le mela si tala tu le nefiafi ele se meleanga le mautino le mana tua ya se menanga le Yesu kas ya Hallelujah. Ai le wingal fam talanga. Ngalo, ele ngalo. E mantua. Pe ku ke ainga ia po matua I whanau po whanau I matua pe nuu pe whatever pe ku ke loloku ai ole mea e fiso swani atu motu e whamanatu e langona I foi e langona le whano no alofa. Ole whaingo fie ia e ke mga kua ia me whaikangaka. Al whaingo fie na ngalo ia te oe le lofa tu no le tua. Whaingo fie ia Via le ri. Praise the Lord. Whaingo fie ia. Whaingo fie na ngalo ia te oe le lofa tu no le tua. Which is really, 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 really sad. Ia e te walanga pele lofa le ri. Whamanatu pele lofa le tua. Nga ngā wa o Yesu so le whakongkongo ele o ringa. Le wisa la erunga. E waku kaukasi iaku vai mai e pele mga kuwele va pe ia langa o whangau e. O tofi mai le tue anga kausim wha pele ia of course a fe meno po Jesus e le ai se wha mole o kuwele anga. O kuwele anga. Wha matala lo i Yesu le mafuanga e la inga le anga o le komangaku. O me ko ke whaia e tau whanau e makua siri aku ngai lo o mea e whaia le tua le tangata. Ke le ia e ke mangaku e pise I o oe o le makua I ke ngau le alofa kausi ma leo e ke ngau e wha a onga I au ko finga maululunga ma ia mangaku ia le e maalolu ia la ia e ma ngai ala le sipiko al mele ko pise I mangaku o le mele ki kamu whaia o le mele le ima o le me fo siri ngalo ia tio e siri aku mea le tua ngai lo mea ke mafofau iai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Mantua le upo le tua se tasio wauna
Ina ua vesia mai le mesa ngofa polonga i la anga ku yo ulu fale ngunga fola i le tua Israelu mai le tua fa mole si fa mole tama awal songa fa kelea mai mela nga ke ua ngalo oi ai awa foi fa mole o fa ma ki vai nga kai ngi te o kalo ka ngoi mele o ngia kamea vi yeleri fa mole le tua ya te o sa mole ne fiafi so swani le tua i lo loto le ne fiafi Famanatu le unuole mo walunga mo sitidi ese o le lofa tu no sitidi ese o le tua se ko fo imal melengo u kalongo nge fiafi. Hallelujah. Le po Yesu na lafu. Le anga o tou. Why? Ol manga ko siri me ko ke faye ya tou fa nau na ilo me faye le tua le ngate ya te o tou fa nau mo soskangaka. Ya ole Charlie. E le kukusa. E vala isingi. E sili ese le lofa tu no le tua. Amen. Leo le alua fete usanga talu ona fataunu ilunga o le santaulu. Le lofa tu no le nao le tua Samoa. Sidi ese. Mele sa utu el fasol ne fiafi. Leo se mele anga, pe manatua, se anga le lei, le alava se menga fai pe kiki pe kele, se anga le lei a se sitanga te ate oi pe kuke ainga pe ngu, whatever. Ele se melanga lo mantua te manatu fo ia e laku soli la kamana le pa mai le pa olang kali o kaka kong wala lenga kango fa ka ko me ai ke wole iska ku pe ya e anga le leilo ya malo ale se melanga. But here's the challenge as well as if I take him you know o lo po tu spa lo po Yesu e fa penei langa ele awali ia wa o Yesu o ni ka ku pe yo lako o kanga ka ya au kusiu pu mala fasayo. Te ngata whaafia mi o tonu. O le upo e whapenei a Yesu fe mai. Awa tau te alo lofa pe o la waria. E alo lofa nga o e alo lofa atu ia la tau. O e whaafonga mai sa moa. I leo se melanga manatua. Se anga lelei. A e whaia nei ono lo walofa ia Yesu. A e whaia nei ono le mawalunga o Yesu i lo loto. Beautiful, man. You know what? Ele nga te vi ia le tua le mea ke whaia. Le ma vaila lofo le tua yo lunga. Le ma vaila lofo le tua i lo loto e whaonga ina e le tua e. You know, you will be shine for the kingdom and the glory of the Lord. Pe a sao le loto e te whaiai. Ha? Ai kako, be very careful ang o kako sa mo i le ngangana le na o tātou o le alofa i le alofa. E mangaya al kama i pengal kasi pasenge mangaya ai iva pasenge le upunga be very careful eleanga ele ai sea ono lo ile lapta inga Yesu e fata tau le me la kusipu mala fasai o ya awane o tau alo lofa pe ola walinga ya e alo lofa tuana o e alo lofa ya ila tau be very careful ka ku samo e kalesia tai veveau matai tamati na fanau Manga ye pe faya ongo lo walofa ya Yesu. No matter what. Manga ye pe faya ongo lo walofa ya Yesu. Amene. Elo punga nga wa o Yesu yongo so. Wako ke kuinga ku le polo inga fau ya jojo. O le polo inga ia o jo felfangi. Amene. Ai o le felfangi nga. E felfangi fa peo no walofa atu ya jojo. O fenga fa kingo ile lo fo le tuol tangata. Lungo sa taulo. Lono winga. Ia tātou whialofangi e whaavaile menga kupulunga o Santauru. Awani o tātou whialofangi onga kako ke ainga, pe tātou te nuu, pe tātou te lolotu, whaatasi po whialava. A fuolo inga, ia kako mawhakanga ma whialofangi nga Samoa, ia malia o tātou loto, ele real. You know, fake, alright? Awe teita, ole o whaasoa fuile mo Samoa uma, It's not real. O le alofa mongi e real. O lo alofa ia Yesu e whaavai fo ia Yesu me ke whaia. Whaavai a te ia. Tara na Yesu Whalofani whapei ona o alofa atu. Whapei inda tau lona alofa mai o ia. O lungo sa tau lona tupu ai. Lea o le ālua afe tau sanga. Talu ona sa saa mai lona alofa. O ia o le tu alofa mai wavau o le whavavau. Ua koe establishing for the whole world to know and to see. O le lofa leo le tua wa saa lona soifua. O ia leisi anga sala, leisi pepelo i ona fufonga.
Hai, ua fwa i lava lona soifua. Amen. O le mawalunga foi la le nao le lofa leo le tua. O lo iai ma le lapata inga ia tātou tangata ua filifili ola mo le tua. E alaina tātou fai tete le tūlanga foi leo le kam fai koe fau popo i sisi mea. O ngai mea ia wa kalakala malia ku ngefi afi. Ia le ua antonu nete wha fonga mau o suila kiki kua le tūno le mea le ngefi afi. Tala noa i le lofa le tua. Of course, and always. Ia tonu mafa aku kalangoa ngisi o kaimi. Ia. E kalangoa i le upumoni a le tua. Hallelujah. Ale wingo le famtalanga. So soni mo tanto. Ele se tala ingo se lotu. Awe ke fia mapoloku. So se keimia ke kalangoa ia kalangoa si ngol ko loku por ko e kalesia ma pe ke kam fai fo defend la we kalesia. Let me say this to you. Ona tu Yesu I fafo I lou o langa. Let me say that again. So se tangata soifua so se Samoa e yesi la ngona fa pena tau tala noa to e kalesia ma kama foi e kau defende ko e kalesia pa e fa longo ku ka mangia instead of lo tu lai e defend le mawalunga le lofa tu no le tu ala moliwo Yesu ya ole fautuanga na mai ole moli mafo na so so ania te oi na tu Yesu I fa foi lo wolanga me pinga ke pese ya Yesu me pinga foi ke la unga ya Yesu me pinga foi ke moli mau ya Yesu Upo Yesu le na lafo na o yona so. Ele ngata yona so. Fasafua mai a tātou. So se tasi. Lo sa ili tamai e tapua ili nganga wha vaile me moni. Ia le li. Praise the Lord. So swani e toi. So swani e halu te tapua ili tua. E ke leo le kaua. E ke langonga Samoa. So se Samoa whafonga mai lota leo whatau wa nefiafi. Tango whateitai. Fateitai pe ke le masangi ai. Ma elo pun vai koe Paulo ia Timoteo. Timoteo fa masangi ai. E alo lo fa masangi e ola inga vai la ia le ngaka vi ia le tua lo wolanga. Ole aveo em famonianga mo istangata. E uma la me uma e ke fa pe fa lo loto. E le wa o etama. For your kingdom and your glory. Mo lo malo mo lo vinga. E makwai mama wa so mafofau e kau wai oi aisia wa e langona mana mauti noa tama ana le se au noa lo wa lofa tu noa. Amen. Ia monia Ole Ole puao ale mea ole fu nga ole la ole mea. E fu Amerika e koe mamaya kula viafi. We are nothing without the Lord. Ia le li, so soani a tātou. Samoa le atunu pele. O le fatu no le fiau. Mai o le fiau funau lo tau walanga ina le au noi. So se teimi, so se mea. Faya o mei te faya. Po fia le loko ngaki e. Po wao lea ia. Pe a faya kile kali a Yesu. Ia o le mea mua na tauna e faya. Famau lalo lo loto. Taria Yesu le na mariu mo oe moa. A faila wa e uila. Wala le wa uma faya na e faya se filfilinga poto mo le atua. Then o le te talo, o se whaasoa, o se whaamanatu, o se whautuanga, o se talo sanga tu atu ina. O me tātou te whaia, I e whaia ona o Yesu na maliu. Ia whaavaya I me tātou te whaia. Whaavaya u whai unga, whaavaya mea tia I tunu wala ainga, lowo langa, lausa walinga whale aso, fua I runga o le men tupu. Fua uma, ile fatu sele mena na tupu lungo le santau. Let me say this to you. A fai tele masani, ia fai fui tele I. Ya. Te tala I lo loto. Pa masangi ai. Guarantee this. You will know the difference. O le ai langona ina, se langona e kele I langona ina mua. Ele skala ingo se lotu. O le langona, o le a e sa o ila sila I le tua. Ma fsosoni sa o ai me te whaia mo le tua. E ke le whaia va ai e foi a pai mala vai a. E ke le whaia kau uai se kangaka. E le ke kaku ke le whaovi ingai. Kaku ke le whaia foi se mea e polonga I tanganta. No. E le su e enga ko kupe. E te whaia isa o le mea na tupurunga sa talo ua lava lea. Beautiful. Ua lava lea. O lo tātou malo si anga le na, Samoa le atunu pele, o lo tātou mitanga le na, o lo tātou wha moe ola lea, o lo tātou sa o lo tonga wha maoni lea. Le mena tupu I lungo le santauru. Hallelujah. E polo na whainga tā,
Ia sosoani le nganga o lentua. Ia ona e tō tele tātou te ia tātou tapua inga i tonu Samoa. Ia e le onga tasi wa onga Ia le ri. Praise the Lord. Mai maue ia. O le winga le upu mai maue. O le mo onga le o le loto. Ai o te tali tonu mawhatu tua le tua. A whaia e fina ngalo iei le tua e mawhaia. O ngā whaola inga uma Samoa wau. O le au le tautala i se whamatalanga e. Na ona tala noa i le loto ma le naunau ta inga. Fe so soani. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. E le puna lafo e Paulo e whapea a tonu pe a fina ngalo iei le tua. E mawhaia le tua. O na whaapapula ina mata o Samoa uma. Maua le loto le na au nai ma le wha maulalo. Aka se maanga ia so le Aka se maanga ia ngā mea so le si. Oe, peo na te whasoa Samoa le atunu pele. O le walaua le tua i le ola whatawa. Bia le li. Po kai ka se whaiwhi au, po kai ka fwoi se kai kai o kongo le ministry a koa. Se tu loa, e leo se me mika jesi. E leo se me whainga tāfo i ata i tā. Lo tā latu tate au nei lalo wha malu o sisi fwoi tangata. Sisi Samoa e lofa i le tua. Sisi Samoa e ola e tusa ma le upo le tua. I would love to serve the Lord under that person's leadership. It's not that hard. Waka kofo so ma lia o le ola i le upumoni. O le ola le upumoni, it's all about Jesus. It's not about us po ewa Lango ka kutu le langa. E whaia si fo i si mafia fia o le au fia kai ma le au fia. Fia whai au ye ma Ia maru si se ia le mea o mea o langona ia tupu o le the pride of life le fia usi kai ma le o le loko wha mawalunga wha le ilonga wha valvalea le pongi sai le kele o whai whi au ma le kele o loku le manga o fia o i lalo ia ue wha fonga o lau tau tinonga na titi sa le pele ingo se tu lo o le tau tinonga le na it's not that hard for me alu lalo e tapua i le tua e alatu i lalo le sesi au nanga it's not that hard. As long as o se si foi au nanga e ola foi e tusa ma le upumoni, I will love to. Amen. Fa fonga foi la uso tonu foi le nei ministry. Ilo se vi ingos tangata o ka koe. It's not about us. It's about o le mena tupu i lunga o le sa taulo Samoa. Amen. O le fatu no al feau. Ia tātou ona man wha maulalo te whapafonga tau alanga ina le upumonia le tua. Nisi fwoi o platform o lo whaonga ina ia suko ngai kai kasi tau alanga ina le whiaua lea. Wa nao Yesu na wha sa tau ina. Hallelujah. Bia le li. Ia ono le wala awa le tua ma le mea lofo lo whaonga ina ile ola wha tau waa. Ia tātou ona fwoi ma le wha maulalo ma le mautinoa a ka leo si kai fwoi kai kai ia. A ka le ola fwoi tusa ma le upumoni ia. God will call somebody else. Ele yongi kangaka le tua. Ele yongi kangaka le tua. So le ke whai kalkuspa ia koa. Ele ongi kangaka le tua. O le tua whamaoni. O le tua alofa foi. Ele fina ngalo ia whano se tasi. E tua wano foi le tua le tangata. Via le li. Praise the Lord. Hallelujah. Aia foi ale mea ngaka iloa. Le tangata. E o tuele tangata la lava whapalpale le tua ele i Salamoa. And then, ta alofa le na tangata. Ia ai, alofa Yesu ia te oe Samoa. Samoa le tunu bele. Hanga le tua. Whena te tapua i, whena te whafonga manevia fia. O le alofa le tua le taltanoa e so se taimi. Yeah, from a different perspective. Hallelujah. E leo se tala inga o se lotu. A peona whasoa a ona I le ngalue ma le sosoani o le nganga pa I o le tua at God's own time. I le se me whinga tāli tala noa e vangi lunga ia a o onga ma mo. Praise the Lord. Amen. Tali tonunga, Doctrines for your lo wina nisho tangata. It's not that easy, it's not that hard e a wina ia mea. Ai ono o le lofa o le tua soifua I le tangata. Ia lainga, mamori ai le lofa. At the end of the day, Samoa, mawalunga, sili ese wha maoni, le lofa tu noa o le tua. Hallelujah. Ele mai mausoka kai me kau kala, i se loku wa. Ele maliu se loku sole moskangaka. Ai wha fonga foi se kangaka e mori mau, wa pe saul mako loku ke olai ma
sau ia Yesu. Manelo puna, sau ia Yesu e te ola. Ai lo me sau ma ko loku. Ai fa longo lo fa kwa penga chi ya nga fa ila ia vai. A lo fa tu fa manu ia le tu so so ni le tu fa popula ia lau sunga. Ia au kalkong o ka ko mafukanga. Ai sia e ola si loku sole. So se tangata so fua so se fai fiau so se tasi manatu sau ma ko loko ke ola ai ia pe fai si tento se gelo ngaka ki ngonga ne ai ele le loku so le so e sa welka o Yesu o lona suafa o Yesu ke riso le Nazareta o Yesu nga fanga o mo le pepe ai po walo le pepe ele ko isi pepe fa pe e sa o le pepe ai u mange o le tua malo si tamau le fa va o le li o le filemu le o li liu e fa vau le foi alu le foi ngai kausanga o foi ki simasi kalo fa ya Yesu nga le fa pepe le o li Yesu o e mala ko ko ya fio mai Yesu si tila na kale si saulo na pa ia ilona malu ilona siri ase e sau fe mai ya e o kanga ka sa ilima ai o ya kui maunga fe mai mafuri mai se ya tanu mia i mato mai le to sa o le to sa wa le tamai mamoi na sau mamua o ka mai mamoi me fainga fuki le ava sele le fulu o amenga o yai sasa pe po fe anu you name it le se upu o le la ko sa ko fa sanga i malkanga ka makau kia amen e angir ka mai sola le lava ai le koa ma fua se Samoa o yo le tua lofa at the same time e le o ia foi o se tua e ulangia amen e pa ia ma malu silisiese wana o ia o le tua moni e tasi o le vi i e whapavau o le na mua i alofa mai e leo so tātou le lei ina nei mita vale se tasi Samoa le tunu pele ne ai e leo so kako le lei o angi me wau hila o unanga whawhetai le tua se malosi ufoai whawhetai le tua i se au wala o te tala te au nai mo ia vi ia le li whamanuina le lofo le tua ma nei le loto le upa paulo a whai o ne fiafi mai konito se ya okay vai alu ka ko ftosoani alu wala me okupo la me lo fai ya vai ftosoani ai tangata le tama ainga ile temi po e malolosi i e vai ile temi ftosoani ai wala o kilo po ai o fai le me a fe o fa mo le tu ya te o se mete mfanga fai go for it do it for the glory of the Lord fai male oli awangi fai vai makai po e fai le me fai vi ele e fe mai la Paulo so soani le vai ona na ina tangata le na taibi se temi muli ane malolosi mai kanga ka sa vai mua au wa makanga pi o follow kual kanga ka le sa malosi i se temi uma vai fai mai le manga yo kuspa ya fa penga vole ko so soani ya kula ko le ai se le manga ya ngal kuspa ya tato tinga fantasi oli fantasi tinga ono Yesu malana upo ele kinga o su ngo ka ko mea Oli ono Yesu lo na maliwa ele oli ai se le me fa e fa Yesu ka ko amio mo nui le tuo ya jo yang le tuo ya jo e lo fa Yesu ya jo sa mo le tunu pele mari ele sunga se o ke fia mapoloku ai anyway e manga ye foi lo fia mapoloku e va ko le so soangi nga e ku Yesu fa foi lo wola so se tangata lava so se Samoa o fa fonga mai i se fa manatu se talo sanga o se fautuanga so se Samoa e fia mapoloku e fia kalaloku e o le fua vai ana e leo ia Yesu lo wolanga atunu na titala no ia Yesu ma peche ia Yesu ma e mori mau even nga ke la unga po e fo se fai au ke fia mapoloku loa e aunga o le aunga e fa manatu to ia te o nai e tu Yesu i fa foi lo wolanga tele ia Yesu tala tuspa ia e lo le la au na fua ale pa ule fua o le saito ele mapalai e tu mawale mentasi o puna Yesu na tali nga kanga ko fia makamaka ya Yesu ngako fia makamaka mai moa fa yakula wolia sele suli e fa ko makai mako ke fia lo ya mako ke fia ko si mafu kom fia lo ya kuma ya afa mai fa ilolo la uso ya Yesu e ela wolia fia e kanga ya fia e se ale manga onga e se kali ela ko manga onga ele manga ku falsa mo ya fa ko sumai kalo fa sumai kalma e foi kami vai lo mai le vai mai le ke wa sumai kalma yao e se nga meari ya nangol soi fuanga le nei Samoa e se alo pontus pa ia e wi na mantole tino au penga ele faltino e fale nganga o savalinga ele faltino e fale nganga e wi ale tatu tiola ile olanga le nei le tino le nei
O lo so fu le tua. Lo pulana Yesu. E la kule le manga onga fia filo ye kanga ka fe ma Yesu. Ya va ku kari. Le kari. A le pa u le fu le saito ile le mapalai. E ku mau le me kasi se si fam talanga. E mafaianga o mai mako filo ai mako fusi ma fa ka lo fa mai o fa ka lo fa ku yai. Ai le ai ma sia nga pe fa nga filo ai. Ai umangi o se ori. Ya via le Ona wasinga me fai o nge fia. Ona wasinga me. Ya e vaenga ese na yele fa so le nefia. Yo kele lopo nga fe o me nga yele kalkala ngol nge fia. O lo ave ma fa mon yanga la fa fonga. Fo ya le vinga le tua mana tua mai o mata ngata fa tau va te talo. Da se me mfainga so soange e tu sai malngalua to le tua. Ya do it for the glory of the Lord. Al so soange siria mo maua o lo te talo le mamana tua. O matu tangata fa tau va. Ai vai ngalua tu le tua lo loto se me ke faia. Mo le vinga o le tua. Ia vi ai le tua fa fetai fo ia la to lo fo no fa tonu ina fo ile tu langa o lo ia la to ya o tele lo po ia la to o kele kai mo lo fa manguia mangale le ia tanga te fo il Congo ministry ni me la tu te fo ai ya fa fetai ya o lo so fua le tu na te fa manuia e tu sa ya mo se me lo fa ia tanga ta li mo fo ai mangale le ai ya lo so fua le tu ya le o le ngaluenga ya wa una man fa maulalo praise the Lord, praise the Lord. Kai au fo ia, usu fo. Ia o me fa penga. Kuspa ia le sidima ia sa mala le sidima. Au mal fa maulalo lu mo le tuale. Am o malo se fo ile ri. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ia le ri. Anga le leile tua o lo so fu o ia. O le tua yo me uma lava. Ya ina te whamanuia mai foi, whamanuia mai tu sa malona alofa tu noa le tangata. Tu mau alofa tama, whafta ia tu sei malohu, teimi whaamanoina, o ele te whaafonga, ele ngata le nea fiafi marjelo teimi, for those o loo manatua fori, le nepol kalame mo matu tangata whata wha te talo, whawhita ia tu. Tu mau alofa tama, whamanuia tama e tusa malana upu. Ia leli, ya for those for ia le fiafia ma, pe a ole ke mi whaalonga mai e ua, la vea aku ko e ka le siapo ko wa o onga le se whamtalanga. All I can say, e lofa Yesu ia te oe, I am not going to say sorry. I se tangata e a fia ona ole upumoni o loa oina. I am not going to say sorry. E le mawhaingo whea ku sorry tu langa le aisha e au lava ona o wina le upumoni a le tua. Al savalinga, mal soifuanga wha le aso. Ia a tawhilo i peka ke mafuka pe ke o sasi se ka savalinga po le se ngungo se ka kia ke o ka ele pukide ngai ngo se kia o i o ka wha malu lua kule i le kai when it comes to teaching and preaching the truth to lo Samoa e le mawhai ono o whako ese i se tangata pe o na wa wina le upumonia le tua o le whaite tenga ia e tu sai ma le vala awa le tua a tala nolo le teimi o le tua malana upu e tau alanga le upumoni. Mo le viingo le tua, fia le tua e leo tangata, avem whamonianga mo Samoa e whamolalo mtalia. Via le li, al savalinga ia ma soifuanga whale aso. Yeah, of course, pe aise me ka kisasi ei, ia ngi ke o kasasi se, soifuanga whale aso po laka, po whawhainga luenga, po vele, po kongolo ka whale, lo ka ainga ke o sasi sa kakala i sia ka pele, ia, e mo fuka koe miri alo mo konveku, ia, babe, sorry pe ave wa mawak fuisa kala, via le li, ai akala ngolo le upu. Ele eila, ele whako ese le upu skangaka. Ele whakafa foi le upu moni i so se tangata soifua young and old. E lofa le tua ia te oe. Na maliu ona o lona lofa i lefi na ngalo ia whano se tasi a ia o tangata uma i le salamo. Alofa tele atu, whai se talo nefia filo matu utua whaftai tele. Fo ia le vi inga i lawa fia tama. Whawhitai ia uma e fule nea fiafi. Whangaina peo matu wola whatau wa ave ma ave fi autama. O lua lofa tu noise o matu watu nupele o Samoa. Mori atu le mawhawhitai le nea fiafi. Le mauti no lo matu watu o le whawhitai siri au lau whaalatanga atu o tua umuna whatau nu ilungo le santau. Le o le alua whetau sanga talu na whatau nu. Whawhitai tama o lo whapale pale pelo wa lofa tu noa. Ia wano te tala tama. Lo fina ngalo ia wane whano se tasi. Whaftai o lo ola, o lo ngalue lau upu moni e le foi fua e whavavau. Whaftai lo wanganga pa ia le fisoso an siri wa e fua i mo tangata o lo o a fio tu tonu o lau whanau.
Lima te chai lau whanau yala tonu uma vi ai oai. O le whau unga mātou te malolosi ai. Molo malo molo vi inga. Ua whaa au pengaina i fwoi tama. Lau whanau au tangata tama. Ua whaa mau whailonga ina ai i mātou. Mo oelo mātou atua pe ona e whetala Yesu. O au mamoe. E wha longo i lantou lau si ufafonga. Ua e sila fia i lantou. Ua lantou muli atu fo i lau fio. E le whano e o le whavavau. Ua e fwa i le o la e whavavau. E le sisim whaino whaua mai ua awa lofa. Ia vi ia o e tama. Whawhetai tele i mea uma e meisi o loa lofa tunoa. Ia vi ia o e whavavau. Si ti atu sio matua tunu pele o Samoa. Iona taitai tama, iona tangata nuu, iona vaenga sese. Iona tino matutua sio lava yalo ma whanau pele tama. Le ia ma sesi. O matou tangata lava tia le to saulo angai mai. E matou ti siti atu yo aolofa tama o le mele ma whaia tangata. E le aia ma se mea whainga tā i lau fio tama. O le whaitu to ana i te tala e ma tala lava. O lau fio le tua a wheta lai e tau nuu mo lo vi inga e tau nuu i lo taimi. Mo lo malo. Manuia tangata e whalongo e whamau lalo matalia. Matu ma wai tama. Ia vi ia o e tama. Whai o e message siri tama. Mantua lo matu tua. Le pulengo le letio e le whangaloina. Wa alo whai whalo lo tama tu sai mala upu. Le wauna foi o lo tiutia le tolua ma le whanau. Wa alo whai whalo lo tu sai mala upu tama. Le uso tama tono le ministry. Wa alo whai whalo lo e le au tu sai mala upu tama. Mantua le ingol fatu tua lau tele i so se ngangana i so se lanu. Wa alo whai whalo lo e tu sai mala upu tama e le au lo nua i Israelu. E le whangaloine tama. Ngata le whengainga. Wai whata waso ma wha maa o lato loto. O na ue manatu mai o matu tangata o Samoa i ta ua le whanau manto saa. Samoa i ta ua i manto o nu ese whapaupau. Wai whawhetai loa lofa tunoa. Ta ua mio tanuina fuina. O matu le lei malaua fio. E leo so matu le lei. E leo so matu ua mio o tonu. A lo lava lofa tunoa na e mua ia lofa mai ai. Ia vi ia oe whavavau. O maola whatau wa atama le tō lua ma le whanau. It's an honor, Lord, to serve you, to live under your grace, and your grace alone, now and forever. Tu mawia te oe le vi inga lo mātu o tua whamanuina lau fio nei maso o ma whawhtei tele tama. Ala lua le pelo Yesu te talo le whawhtei tele. Amen and amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you. Praise you, Jesus. Wonderful Savior. O se ua iloa, no finanga lo leli. Se ua pule, faatasi maoe. Na e foa i mai, na e whaia mea uma, o oio nei uma. Ia vi ia o. If
finangano no uatua o mea walele male aso aso o se vivia se awana e faia matautia e ofo tele ai. Sipong Maria Sempi Ngori ni sila pamaya tuai le tato proclame manu malore o pomoni lo te penaina e pastor Titi Sarapea mar palitua ia tania nei proclame po asane tu la e bas pau ponga poi la sao mo mua pe tato o dia le alofa malanga lero tato tua manu ia po ia tu Titi ma tania lungoala le alofa le li imri po imano longa nei po spulu mara beru te te ale tu la spulu sa mola tu pende te lunga sta tu le ona pa ta va pa petai tele i lo to wanga le mo lo to lo fa mai le te ino lo pa ta va i mo to malawa per pengal bengo to no sa o tu no e mau ma ne tru ma lo pa tai pa mia le li nia i mano longa nei po le ala se ngana o le tau te mali u so po tu po se la ngona se ngana taito pa to ese lava taito ma malo le tunu pa ma ngano le o no pa ta va ai manuia lava mano longa nei po a toro ta to tunu ni se lo pe ngai manga se ngase o tino so se mo tanga se ngase i mo to malawa ia ia pa mano longa lo ta to tua ni se pe ai ngo pe ngai pa no noanga o nisi pele ma tanga o motsiel malanga na maliu pa maise le nganga o le li lo fa tu la uso tinao to pa pine tulio la to pa salanga to ese tani tonu o lo tu musu le nganga pa io le li mana tua pe o to le talo babe maise la fie po i mai wala ngona le salamo tato bo le li lo fa tene atu ya me so na yalong pa nau tam tene lo fa tene atu manuel to po i ai moa o onga le nama yaso te tonu sa moa so ma tanga pia ma matua to matua me se o to matua ya mo for pia pa songa ni mea lo pa lo pesasi e to loto tonu a onga ya la to fo i ma pia wa uma na to tala no lo ta mama lo tina ya mana tua le ngana mo le na ia mo o to e ngoto yo to loto tamon tine
Ia, vai se o le alu luma o tolu mnai. Ia, maua le whaperotania, anai maua le nganan soifua ei tau mātua, mola e te tō tātou mea nofa mai le tua, ia ma mō lunga i lona vi inga. Manuia mano longa le nei pō tia i tātou, le iapu lau tele o le alofa tu noa o lo tātou tua, tō whamoi fi le mui lona hanga le lei, maua le aso a tai au, amtali o pe au mga benga i le alofa le li, ia mua au muri au lo tātou tua le tātou po launga, manuia le tāpua inga e nai tu asina sina, alofa te le atu mō tau, le ato lo tātou, tuno le au pe ngā benga tatopia le tua, ia iai le alofa ma le anga le leo lo tātou tua, mangalo le ona se tala o tau pai atu iai o le tusa male pa poponga le malo le telo poto tau tai sera na tu yama pa mangalo le ona pa tau va tai tu talo le ona soifua ma ia manuia